Tamacahut n bu sin wudmawen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, ɣef yiwen d ilemẓi yemmut baba-s, yemma-s dima tettweṣṣi-t i wakken ad iɣer ur iteddu ara d bu sin wudmawen. Lemmi d yiwen wass isteqsa-tt, yenna-yas: "A yemma, dima tettweṣṣiḍ-iyi ad ɣer-k ur tedduɣ ara d bu sin wudmawen, lameɛna mel-iyi-d amek ara ɛeqleɣ, ara issineɣ amdan belli d bu sin wudmawen." Terra-yas-d yemma-s, tenna-yas: "A mmi, bu sin wudmawen nniɣ-ak-t-id s lmeɛna-s, mačči s ṣṣifa-s. Medden akk sɛan yiwen n wudem deg ṣṣifa, lameɛna yella umdan zdat-k ad k-d-ifk udem-is amek, ɣer wiyiḍ s wudem nnaṭnin. Llan wid imi ara tfiqeḍ deg lefɛayel-nsen d tmeslayt-nsen, llan wiyiḍ ad k-d-sqerren s yilsawen-nsen. D imdanen am wigi i k-qqareɣ ɣur-k ad tedduḍ yid-sen." Dɣa ɛeddan kra iseggasen kan, temmut yemma-s-nni, iḥzen fell-as mmi-s mačči drus. Ula d lewṣaya-nni s-teǧǧa akken i mmi-s temmut akken yid-s deg wallaɣ-is, ur s-ifki ara azal-is. Iggra-d iman-is kan deg uxxam issewḥac. Lemmi yeɛya deg tudert-is, yebɣa ad ibeddel tagnit. Ixemmem, ixemmem, iɛedda iɛezzem deg wawal-is, ar d izzenz axxam-is, ad iruḥ ad iǧǧ tamurt-is. S iṣurdiyen-is wacu izzenz axxam-nni, yuɣ-d aɛudiw, irna-d agestur neɣ ssif, d sslaḥ s wacu ara iḥadd f iman-is, ayen i d-yeggran d idrimen, yewwi-ten-d yid-s, yeṭṭef abrid-is. Lḥaṣun, idda, idda deg ubrid, armi yemlal d yiwen wergaz yerreẓ deg uṭar, ittekka ɣer lǧedra n ttejra, ittnekki deg leqriḥ, yerna tekkaw taɣect-is, yeffud mliḥ mliḥ. Xerṣum ilemẓi-yini, akken kan i t-id-mmuqlent wallen-is akkenni, iɣaḍ-it, igzem tasa-s. Iɛedda iḥbes-d aɛudiw-is, iṣubb-d neɣ iṭer-d ɣer ɣur-s. Iddem-d agdid-is n waman, iweddef-as-t ɣer yimi-s, yefka-yas iswa alammi yerwa. Iger ilemẓi-nni daɣen uqerruy-is, iddem-d aɛeṣṣab-is neɣ taɛmamt-is, icudd-as s-yes aṭar-is i win irreẓen akkenni lammi yestaḥla. Ssin akkin irfed-it-id, iserkeb-it-id deffir-s f uɛudiw, kemmlen abrid-nsen anda iteddu. Dɣa deg ubrid mi teddun bdan ttmeslayen, ilemẓi-nni isteqsa-d argaz-nni. Nni-as: "Qesmeɣ-k-id s Ṛebbi ma ur yi-d-tenniḍ d acu i k-yuɣen akka, d acu i k-d-iwwin ɣer da, d acu d ssebba n terẓayin-inek?" Irra-yas-d urgaz-nni. Inna-yas: "A gma, nekk d yiwen deg iserdasen n ugellid-nneɣ. Yella-d ṭṭrad neɣ lgirra gar tmurt-nneɣ d tmurt illan zdat-neɣ, d nekkni i ixesren deg umenɣi. Ččiɣ tiyita deg uṭar-iw, rewlen fell-i yimdukal-iw, lammi i d-ǧǧan da yiman-iw." Ikemmel deg wawal-is, inna-s: "Ula d kečč qesmeɣ-k-id s Ṛebbi ma ur yi-d-tenniḍ wa k-ilan, seg wansi d-tusiḍ, anda tettedduḍ?" Ilemẓi-nni yerra-yas-d, imla-yas-d tadyant-is daɣen. Mbeɛd mi d-immekti yemma-s, nni-as: "Wellah ar yemma meskint asmi tella, deg mi ara tekker nettat tettweṣṣi-yi i wakken ur tedduɣ ara d bu sin wudmawen." Iɛedda yerra-yas-d urgaz-nni irẓen akken s taḍsa, inna-yas: "Ula d nekk ihi d bu sin wudmawen." Yettaḍsa-d ilemẓi-nni daɣen akken yid-s, kemmlen abrid-nsen, ddan, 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 lammi wwḍen ɣer yiwen n lbir, bɣan ad d-rsen dinna, ad ččaren agdid-nsen, ad ssirden, ad swen, ad rnun ad sgunfun neɣ ad steɛfun. Xerṣum mi d-ṣubben f uɛudiw-nni, ikker inṭeq urgaz-nni irẓen akken, inna-yas: "D nekk ara iṭerren ɣer lbir ad d-ssaliɣ aman." Irra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Ala a ɛemmi, amek ara teṭṭreḍ ɣer lbir kečč terrẓeḍ deg uṭar-ik, mazal-ik d amuṭin, ur tezmireḍ ara. D nekk i ttwid ad ṭṭreɣ." Iɛedda yerra ɣer tecwirin-is, iddem-d amrar, yiwen n yixef ibegges-it i wammas-is, ixef nnaṭnin iqqen-it ɣer uɛudiw-nni, iṭer ɣer lqaɛ lbir, lammi d-yers ɣef yiwen weẓru f rrif, iččur-d imir ayeddid-is, iqqen-it-id ɣer umrar-nni, indeh imir f uɛudiw-is kan, idda kra n tqudimin, issuli-d agdid-nni ɣer yimi n lbir. Argaz-nni imir yerra afus-is, iṭṭef-d agdid-nni, iswa lammi yerwa, irni ismar-as-d i uɛudiw-nni daɣen iswa lammi yerwa, iṭeyyer-as-d imir ayeddid-nni akken d ilem ɣer lqaɛ lbir i yilemẓi-nni, bac ad t-id-iččar d aman tikkelt nnaṭnin, d ayen ara awin d aɛwin deg ubrid-nsen. Lameɛna ziɣ argaz-nni d axabit. Iruja alammi s-d-issuli ayeddid-nni n waman, iṭṭef-it s ufus-is kan, igzem-as imir amrar-nni, ibra-yas ikcem ɣer lqaɛ lbir anda i yella ilemẓi-nni. Ilemẓi-nni imir meskin iḥṣel zdaxel lbir iɣar-as-d. Inna-yas: "A win atan, atan tebriḍ-as-d i umrar-ayi." Ittɣil ur s-tt-iɛemmed ara, d aɣelluy kan i s-d-iɣli. Argaz-nni imir yerra-yas-d s taḍsa-nni n txubta. Inna-yas: "Ha ha ha, yak nniɣ-ak deg tazwara nekk d bu sin wudmawen, teggumaḍ ad yi-tamneḍ. Tura ad yi-tamneḍ akken iqum." Winna yettɛeyyiḍ-as-d zdaxel lbir, inna-yas: "Agad Ṛebbi, d wayi d lxir ara yi-terreḍ? Ttxil-k bru-d i umrar-nni, ssali-yi-d. Fkiɣ-ak aɛudiw-iw d ṣṣlaḥ-iw d yidrimen-iw d kra yellan. Ttxil-k ssali-yi-d kan, ur yi-ttaǧǧa ara dayi." Yerra-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "D yiwen n lbaẓ am kečč ara yi-ikellḥen?" Inna-yas: "Bɣiḍ ad k-d-ssaliɣ ad yi-tenɣeḍ imir, yak?" Yerra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Ɛuhdeɣ-k ur k-nɣiɣ, ur k-xdimeɣ acemma, ssali-yi-d kan ttxil-k." Argaz-nni yegguma, inna-yas: "Wellah ar k-ǧǧeɣ din ad twenneṣt imqerqar." Ibren aqerruy-is fell-as, yuli f uɛudiw irkeb-it, isrubeɛ-it irwel. Iqqim kan imir ilemẓi-nni yesḥanzu zdaxel lbir, din imir i d-immekta lewṣaya yemma-s mi s-teqqar ɣur-k ad tedduḍ d bu sin wudmawen, tura kan i yeẓra d acu d azal-is. Ihi yeḥṣel dinna zdaxel lbir lammi t-yeṭṭef yiḍ, yeɣli-d ṭṭlam, teɣli-d talast. Dɣa yeṭṭef-it laẓ dinna, ur yufi d acu ara yečč. Lemmi terra tmara itett ibeɛɛac, mala d fad ur iffud ara, imi aman mačči d aɣbel, zdaxel lbir i yella. Ihi iqqim akken kan dinna, lemmi yesserser yiḍ, isla-d i lheffa n leṭyur neɣ igṭaṭ mi d-rsan f yimi lbir-nni. D sin yigṭaṭ isenṭeq-ihen-d Rebbi, ssawalen-d, ttmeslayen wagar-asen, netta yefka-d tameẓẓuɣt isell-asen-d, nuni ur ɛlimen ara s-yes. Aziɣ d snat n tgarfiwin n leǧnun. Tenṭeq yiwet n tyarfa-nni, tenna-yas-d i tayeḍ. Tenna-yas: "Tessneḍ ḥeqqa leflanett ya yelli-s n wemɣar n leflani?" Terra-yas-d tyarfa nnaṭnin. Tenna-yas: "Ssneɣ-tt." Terra-yas-d tmezwarut-nni. Tenna-yas: "Attan akken d tacebḥant, ittqiṭṭir fell-as sser, acḥal i tt-ixeṭben tegguma-ten." Tɛawed-as-d tayeḍ. Tenna-yas: "Nniɣ-am ssneɣ-tt, cfiɣ fell-as, ih, iwumi tesseqsayeḍ?" Terra-yas-d tmezwarut-nni. Tenna-yas: "La cekk d nekk i s-iɛellen ssḥur, tettgam imexṭaben, tuɣal am tmehbult tettcerrig iceṭṭiḍen f uɛrur-is, tettɛeyyiḍ ansi ur s-d-sellen. D ayen i iḥebsen fell-as inexṭaben, uɣalen ur d-ttasen ara ɣur-s." Tenna-yas: "Lameɛna ddwa ḥellu-ines d ayen isehlen." Testeqsa-tt-id tyarfa nniḍen. Tenna-yas: "Amek?" Tekker terra-yas-d tyarfa-nni tamenzut. Tenna-yas: "Lukan ad s-d-qran awal Rebbi ɣer kra n waman kan akka, ad tt-ruccen s-yes, ad tedkwel, ad tejji, ad teḥlu." Tɛedda terra-yas-d tyarfa-nni tis snat. Tenna-yas: "Ay, tettɣileḍ ayen i txedmeḍ yiwen ur t-ixdim? Ihi nekk ugareɣ-kem, ɛeddaɣ-kem." Tekker terra-yas-d tyarfa-nni tamenzut. Tenna-yas: "Aha, ɣer-iyi-d d acu i txedmeḍ akka kemmi?" Tenna-yas: "Tessneḍ tamdint n Flantiya? Dɣa tettwassen s waman ittergrugen zzi-s, s tzegzewt-is d kra yellan d lxir i d-ittemɣayen zzi-s." Terra-yas-d tyarfa-nni tamenzut. Tenna-yas: "D tidet, tella. D acu i s-txedmeḍ?" Terra-yas-d tyarfa-nni nnaṭen. Tenna-yas: "Ɛelleɣ-as-d ssḥur, qquren akk leɛwanṣer-is d lebyur-is, tura attan texla, yiwen ur izdiɣ dinna." Tenna-yas tyarfa-nni tamenzut. Tenna-yas: "Amek i s-txedmeḍ akka?" Terra-yas-d. Tenna-yas: "Amkan anda i ɛelleɣ ssḥur-nni yezga-d ddaw udrar, anda ttemlalen leɛwanṣer i d-ittaken aman i temdint. Deg mi sen-tt-ɛelleɣ, ḥebsen waman ur d-ttṣubbun ara, qquren imir merra leɛwanṣer d tliwa d lebyur i d-izgan ddaw-as." Tessegra-d s wawal, tenna-yas: "D acu kan, annect-a i daɣen ddwa-s d ayen isehlen, d ayen yefsusen." Tenna-yas tinna: "Amek?" Tenna-yas: "Ad ddmen abuqal n waman, ad d-qran fell-as awal Rebbi, ad t-smiren ɣer wanda i yemmug akken ssḥur-nni kan, ad d-čelbṭen din din waman, ad d-uɣalen leɛwanṣer." Dɣa ilemẓi-nni yellan akken deg lqaɛ n lbir yesla-d kra yellan, kullec f umeẓẓuɣ-is. Aruḥ, kra kan akka tewwi-t tnafa n uddam, iwwi-t yiḍes, lemmi d-idekwel ɣer ucerruq n yiṭij azekka-ya ṣṣbeḥ. Attaya tewweḍ-d terkubt imsebriden, d tarbaɛt n yemdanen ɛeddan-d ssinna zdat lbir-nni, ad swen, ad ssirden, ad rnun ad ččaren igeddiden-nsen. Iɛedda yiwen deg-sen, iddem-d abidun, neɣ lḥila icubhen abidun deg lweqt-nni, iqqen-it s umrar, ibra-yas ɣer lqaɛ n lbir. Mi yewweḍ ubidun-nni ɣer lqaɛ, ilemẓi-nni iṭṭef-it-id, ifsi-d amrar-nni, iserreḥ-as, ma d abidun-nni yeǧǧa-t ɣur-s. Widak mi jebden amrar-nni, yuli-d akken d ilem, mebla abidun. Mxeẓẓaren wayar-asen, wehmen, nnan-as: "D acu d wagi?" Llan wid i s-innan ad twalen d leǧnun, llan wid i s-innan ahat yefsi-d kan umrar-nni. Xersum ddmen-d abidun nnaṭnin daɣen, qqnen-t s umrar-nni, bran-as ɣer lqaɛ n lbir. Mi jebden daɣen ssulin-t-id kan, ur d-iddi ara ubidun-nni. D ilemẓi-nni daɣen i t-id-ifessin, yeǧǧa-t ɣer ɣur-s. Rnan bran-as i ubidun wis tlata kifkif. Jebden ɣur-sen amrar-nni, ur d-iddi ara ubidun-nni daɣen. Ah, tura ilaq ad ẓren d acu iḍran. Issawel-d umeqqran-nni deg-sen, yenna-yas: "Tura ilaq ad nṣubb ɣer lqaɛ lbir, ad nwali s tiṭ-nneɣ d acu iḍran. Ay atrac-nni yesɛan ziwen lkuraj ad iṭer." Mxeẓẓaren akka wayar-asen, isseɣr-itt yiwen zi-sen, yenna-yas: "D nekk, d dadda-twen ara iṣubben." Iddem-d ixef n umrar, ibges-it deg wammas, ixef nnaṭnin ṭṭfen-t wayetma-s. Berrun-as-d kra kra, iṭṭar iṭṭar, lammi d-yersa f uẓru-nni d-yezgan ɣer rrif lqaɛ n lbir, ladɣa txuṣṣ tafat dinna, iwala-d lexyal n umdan kan yedhec. Yenna-yas: "Smellah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, d acu-k keččini, d amdan neɣ d lǧenn?" Yerra-yas-d ilemẓi-nni, yenna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad, lɛar d amdan ay lliɣ a yemma, am kečč am nekki. Nemsaɛaf-d nekk d yiwen wergaz, ṣubbeɣ-d ad s-d-awiɣ aman ad iswen akked uɛudiw-iw, ixdeɛ-iyi, iruḥ iǧǧa-yi." Yenna-yas: "Acumi ihi i tfessiḍ imurar-nneɣ, tettaǧǧaḍ ɣur-k ibidunen-nneɣ?" Yerra-yas-d ilemẓi-nni, yenna-yas: "Labud a yemma xemmemeɣ, ẓriɣ a lukan ad d-ckenṭeɣ ad d-ṭṭfeɣ deg ubidun-nni ay tessalim, ay teẓrem kan ay taggadem ad tebrum i umrar-nni ad ɣliɣ ɣer lqaɛ lbir ad mmteɣ. Ɣer wakka i yi-yessaweḍ ttexmam-iw, d wayi kan i ẓriɣ d sslak-iw." Argaz-nni imir indeh-asen i yirfiqen-is, i yimdukal-is, ssulin-tent-id i snin, yemla-yasen-d imir tadyant-is seg tazwara alma d taggara. Steqsan-t-id imir, nnan-as: "Anda tettedduḍ?" Inna-yas: "Tedduɣ ɣer temdint n Flantiya, anda i tella teqcict-nni tamuṭint." Rran-as-d, nnan-as: "Ihi ula d nekkni ssin i d abrid-nneɣ, ɣef temdint-nni ara nɛeddi." Msaɛafen imir, yedda did-sen, armi wwḍen ɣer temdint-nni, ata yemmuger-ihen-d umeqqran n lɛeqqal n tejmaɛt akken i yuɣ tanumi, d netta i yettqabalen, i yettmagaren imsebriden. Issekcem-iten ɣer uxxam-is, ibudd-asen, isers-asen-d latay, tiɛeqqayin n usegri, qqimen ttmeslayen, ttaḍsan, ttnecraḥen. Taswiɛt kan, isla-d ilemẓi-nni i ṣṣiḥat d leɛyaḍ n teqcict deg uxxam n urgaz-nni. Nni-as: "D acu d leɛyaḍ-agi deg uxxam-ik a baba? D acu i yeḍran?" Nni-as: "Susem kan a mmi, tayi d yelli meskint d tamuṭint. 4 iseggasen aya ur tufi iman-is, ur ǧǧiɣ ṭṭebba, ur ǧǧiɣ lecyax, ur sufin ddwa-s." Ikker isteqsa-t ilemẓi-nni, inna-yas: "D acu ara yi-tefkeḍ a lukan nekk ad k-tt-ssujiɣ?" Yerra-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "Ih, a lukan ay txedmeḍ akken a mmi, lxir-ik ur t-tettuɣ ara, ur ittfak ara. Ad k-d-fkeɣ ayen i k-yehwan." Inna-yas ilemẓi-nni, inna-yas: "Tzemreḍ ad yi-tt-tefkeḍ ad tt-aɣeɣ, ad yi-ternuḍ idrimen?" Inna-yas urgaz-nni, inna-yas: "Ha-tt-an fkiɣ-ak-tt-id d agla-k deg tura." Inna-yas ilemẓi-nni: "Efk-iyi-d ṭṭas n waman, tedduḍ yid-i ɣer ɣur-s." Ifka-yas-d ṭṭas n waman, yedda ɣer ɣur-s. Iɣra-d kra wawal n Ṛebbi ɣer waman-nni, ifka-yas kra teswahen, kra irucc-itt s yes-sen. Din din tuki-d, teddkul-d amzun ur tt-yuɣ ucemma. Sebḥan-ik ay axellaq! At wexxam imir qqimen wehmen, ɛaǧaben deg-s. Tin imir tesṭer iman-is s iceṭṭiḍen-is, tuzzel ɣer lxalat n wexxam-nsen, dayen tejji teḥla. Baba-s daɣen yefṛeḥ, mačči drus, iɛawed-d ara issers lferḥ-is. Inna-yas: "Tura ssuter-d zzi ayen i k-yehwan ad k-t-id-fkeɣ." Irra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas: "A baba, ssutreɣ-k-id deg tazwara yakan, ad yi-tefkeḍ tilli-k ad tt-aɣeɣ, ad yi-ternuḍ idrimen ad ɛelleɣ axxam am medden." Irra-yas-d baba-s n teqcict-nni, inna-yas: "Ihi daɣ atan ad rnuɣ ad k-d-fkeɣ ula d axxam zdat wexxam-iw, ad tzedɣem zzi-s kečč akked yelli." Irra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Tamezduɣt ala a baba. Ma tefkiḍ-iyi-d yelli-k akked kra idrimen, icaṭ-iyi. Sken-iyi kan abrid ɣer temdint-nni yettwaseḥḥren qquren waman-is." Argaz-nni yewhem, inna-yas: "Deg leɛnaya n Ṛebbi, d acu ara txedmeḍ deg tmurt tamengurt? Aman-is qquren, imezdaɣ-is guǧǧen. D acu i s-tesriḍ?" Yerra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Ala baba, ɣur-i kra n ccɣel, ilaq ad awḍeɣ alma d dinna." Xersum ihi iɛzem ad iruḥ ɣer tmurt-nni, ihegga-d aɛwin, yewwi tameṭṭut-is, rekben, ṭṭfen abrid ɣer dinna. Lmi wwḍen ɣer tmurt-nni, ufan-tt texla merra. Anagar aḍu yettẓeffir d igṭaṭ ččewčiwen, ugran tlata yexxamen kan ttwazedɣen. Yessewḥac lḥal deg tlemmast uzal. Imezdaɣen i d-yeggran akken d tamara kan i hen-irran qqimen dinna. Aman ttawmen-ten-id f lebɛid akkin i udrar. Ilemẓi imir isteqsa f umeqqran n taddart neɣ aqerruy n tejmaɛt. Sseknen-as-t-id, iruḥ ar ɣur-s, yufa-t d amɣar d ameqqran d aciban, iqqim imeslay yid-s, isteqsa-t d acu i s-ixedmen akka i tmurt-ayi-nsen. Inna-yas: "Ih a mmi, tamurt-nneɣ zik tella d lǧennet, d tamurt n tzegzewt, d tamurt n waman, ulac tamurt i tt-yifen, kra yellan d lxir ad tafeḍ zzi-s. A lukan yewwi-k-id lḥal teẓriḍ ur tettamneḍ ara d tin i yuɣalen akka. 4 iseggasen tura, deg mi qquren leɛwanṣer-nneɣ d lebyur-nneɣ d tliwa-nneɣ. Aql-ik tettwaliḍ s wallen-ik, imezdaɣ merra guǧǧen, s ayen ara i d-neggra nekk d sin lǧiran-iw, ur nhewwen ara neǧǧ tamurt i d-ǧǧan imawlan-nneɣ d lejdud-nneɣ, d aya kan i ɣ-d-iṭṭfen." Inna-yas ilemẓi-nni: "A lukan a wen-d-rreɣ aman-nnun akken llan, lebyur-nnun, leɛwanṣer-nnun, tiliwa-nnun, d acu i tenniḍ a baba amɣar?" Inna-yas umɣar-nni: "Ih a mmi, a lukan ad tzemreḍ ad txedmeḍ akkenni, ayen i d-icerreḍ yiles-ik ad t-innal ufus-ik. Lameɛna anda-t wi izemren i wakka?" Inna-yas ilemẓi-nni: "Nekk ad k-d-cerṭeɣ ad yi-tefkeḍ taɛzibt tameqqrant, ad tt-ixdem d tibḥirt akked yidrimen d wexxam. Sin akkin ayen i d-yeggran d ccɣel-iw, d aɣbel-iw nekki." Inna-yas umɣar-nni: "D awal-ik, ayen i tmennaḍ ad k-t-id-fkeɣ. Awi-d ukan ad temmageḍ d ssebba s tuɣal terwiḥt i tmurt-ayi." Inna-yas ilemẓi-nni: "Yya baba amɣar, sken-iyi anda ttemlalen leɛwanṣer n tmurt-ayi." Yedda yid-s netta akked lǧiran-is almi d amkan ssken-as-t. Nnan-as: "Ha-t-aya, d wa." Inna-yasen: "Awit-d akka tura ṭṭas n waman." Tuɣ wwin-tt-id yid-sen, fkan-as-d ṭṭas n waman, yeɣra-yas-d kra wawal Ṛebbi, ismar-as-t ɣer umkan-nni kan, din din i d-ččelbeṭen waman, kefkfen-d, uzzlen d leḥmali. Widak imir ferḥen, mačči drus, uzzlen ɣer ilemẓi-nni, ssudnen-as akk aqerruy-is d twenza-s, mrebbaɛen akk wayar-asen, ɛawden anda ara ssersen lferḥ-nsen. Iffeɣ lexber imir ikka-d akk ddunit, kra wi guǧǧen isla yuɣal-d alma d axxam-is. Mala d ilemẓi-nni yefka-yas umɣar-nni aḥriq annect-ilat, izreɛ-it, iẓẓa-t, isemɣi-d zzi-s kul lxir. Dɣa yettidir netta d tmeṭṭut-is am sselṭan deg uxxam-is, taddart-nni merra ɛuzzen-t, qudren-t, ssulin-as deg ccan-is. Ruḥ ya zzman ruḥ, yusa-d wass anida i d-iɛedda urgaz-nni i t-ixedɛen akkenni bu sin wudmawen-nni, iwwi-d Rebbi iɛedda-d d amsebrid ɣef taddart-nni. Irra ɣer lǧameɛ ad isgunfu, wissen ad s-d-irebbi ḥedd wa s-d-ifken acedduq n weɣrum ad ičč ad isu. Taswiɛt kan ikcem-d ilemẓi-nni, iẓra-t-id kan bu sin wudmawen-ayini, iɛqel-it-id, icfa fell-as. D acu kan ilemẓi-nni ur t-id-iɛqil ara, ur ittwelleh ara akk ɣur-s. Iruja-t lammi d-ffɣen akk yergazen-nni, ggran-d netta yid-s kan, yuzzel ɣer ɣur-s. Igra yemsalam did-s, nni-as: "Tɛeqleḍ-iyi-d menhu d nekki?" Nni-as: "Ala, ur k-d-ɛqileɣ ara a gma, wellah lukan ay tɛerriḍ, yeɛni ɣas ay takreḍ." Ismekta-t-id imir bu sin wudmawen-nni. Nni-as: "Nekki d win i k-iǧǧan akken ass-nni deg lbir tḥeṣleḍ, ruḥeɣ-d wwiɣ-ak aɛudiw-ik d ṣṣlaḥ-ik d yidrimen-ik." Ilemẓi-nni imir yenneqlab wudem-is. Nni-as: "Ah, tura cfiɣ." Nni-as: "Terniḍ tessekneḍ-d udem-ik a win ur nettneḥcam." Win imir yuɣal-as d lqaɛa, ittḥellil deg-s, itettru-yas. Nni-as: "Suref-iyi kan a yemma, wellah ar d tidet ɣelṭeɣ-k. Izeyyen-iyi cciṭan aɛudiw-ik d ṣṣlaḥ-ik d yidrimen-ik a hen-akreɣ. Ma d tura wellah ar ndemmeɣ. Ttxil-k suref-iyi." Imi ilemẓi-nni ul-is d azedyan d aḥninan iɛeffu, ur iṭṭif ara zzi-s cceḥna, isumeḥ-as. Iwet-it tacemmaɣt ay yettis, yenna-yas: "Ssmaḥ a gma, ssmaḥ, ulac ur nɣelleṭ ara, ulac ṭṭejra ur ihuzz waḍu." Ihi isumeḥ-as am akken acemma ur yeḍri. Wis sin wudmawen-nni yerra-d ɣur-s, issuden-as aqerruy-is, isteqsa-t-id imir amek i s-teḍra deg tedyant-nni n lbir. Ilemẓi-nni imir s nniya yeṣfan, yemla-yas-d merra ayen yeḍran. Yenna-yas: "Hat, hat, yeḍra wakka, d wakka, d wakka, d wakka." Urɛad ur ifuk awal-is, bu sin wudmawen-nni yekker-d di lqedd-is. Ilemẓi-nni yewhem zzi-s, yenna-yas: "Ɣer wanida, ɣer wanida i tekkreḍ akka?" Yenna-yas: "Anda ara truḥeḍ? Qqim ad tenseḍ deg lɣerḍ-ik, ar azekka ṣṣbeḥ d rrbeḥ." Bu sin wudmawen-nni ibegges-d, yenna-yas: "Akka ɛad lbir d lfal n lxir, wellah ar d nseɣ din iḍ-ayi." Iserreḥ-as, yenna-yas: "Ḍebber aqerruy-ik." Iruḥ bu sin wudmawen-nni, armi yewweḍ ɣer lbir-nni, ikcem zzi-s, yersa-d imir f uẓru-nni i d-izgan ɣef yiwet n tama deg lqaɛ-is, ittraǧu imir ar d-iɣli yiḍ. Ihi yeqqim akken dinna almi d tanemmast n yiḍ, tuɣ dayen yeɣli-d ṭṭlam ṭillis. Kra n teswiɛt kan akka, ahen-taya snat n tyarfiwin-nni n leǧnun rsant-d swaswa f yimi n lbir. Akken kan i d-isli lheffa-nsent, ifka tameẓẓuɣt imir yettṣennit d acu ara d-inint. Tiyarfiwin imir bdant ttmeslayent, tenna-yas yiwet i tayeḍ. Tenna-yas: "Tesliḍ ḥeqqa d acu i yeḍran i teqcict-nni tacebḥant i d-nuder akken tikkelt iɛeddan?" Terra-yas-d tyarfa nnaṭnin. Tenna-yas: "Ur sliɣ ara, d acu i yeḍran yid-s?" Terra-yas-d. Tenna-yas: "Anaɣ yettwafsex ssḥur-nni i s-d-ɛelleɣ akkenni. Attan tura dayen teḥla tejji, tuɣal-d ɣer leɛqel-is, tuɣal-d d tacebḥant akken i tella deg zik-is, yefka-tt baba-s tezwej." Terra-yas-d tyarfa nnaṭnin. Tenna-yas: "Iyyah, akka i teḍra. Ula d nekk daɣen tamurt-nni mi ɛelleɣ akken ssḥur qquren waman-is texla. Yefsex fell-as daɣen ssḥur-nni, uɣalen-tt-id waman, yuɣalen d imezdaɣ-is teɛmer akken tella." Tɛedda tenna-yas tyarfa-nni tamezwarut i weltma-s. Tenna-yas: "Amek i yeḍra akk wakka?" Terra-yas-d. Tenna-yas: "Asmi d-nemmeslay akka yef teqcict-ayi d taddart-ayini, mebla ccek illa wi llan zdaxel n lbir-ayini yettṣennit-aɣ-d, isla-d i lehdur-nteɣ." Terra-yas-d tayeḍ, tenna-yas: "Wellah ar d tidet. D acu i tenniḍ ma nemṭel lbir-ay amcum?" Imi tigarfiwin-nni dɣa nenna deg tazwara d leǧnun, ɛeddan kkren ɣer lbir-nni, meṭlen-t, qeflen-t, ččuren-t d akal akken s bu sin wudmawen-nni ɣer lqaɛ-is yemmut dinna. Ihi d tayi d taggara n bu sin wudmawen, yemmut thennan zzi-s yemdanen, yal yiwen ɣer wanda tessaweḍ-it nniya-s. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ssarameɣ tamacahut, uḥdiq yufa lmetl-is. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, qqaren-d yella yiwen n sselṭan i d sselṭan ala Rebbi. Sselṭan-ayi neɣ agellid-ayi isɛa-d yiwen n mmi-s ɛziz fell-as. Mi d-iwweḍ d argaz, d lawan ad izweǧ ad iɛell axxam, ittextir-as-d baba-s anagar yessi-s n yergazen n ccan d lqima, yessi-s n sslaṭen d ineɣlafen d imerkantiyen imeqqranen. Lameɛna mmi-s-ayini izegguǧ iberru, baba-s ur yeẓri ara d acu i d ssebba. Lmi yessaweḍ ibra i tlata lxalat ta deffir ta, yuɣal imir sselṭan ittsetḥi s-yes, ittneḥcam amek ara d-issken udem-is ɣer imawlan-nsent. Izɛef fell-as nezzeh, iɛedda imir iqceɛ-it deg uxxam. Iffeɣ imir mmi-s deg uxxam, irni iffeɣ deg temdint-nni akk ya. Iteddu iteddu, tamurt tettak-it i tayeḍ, taddart tettak-it i weltma-s. Lemmi yewweḍ ɣer yiwet n taddart, yufa axeddim d ameksa ɣer yiwen wergaz yesɛa taqeṭɛit annect-ila-tt n lmal. Ixir-tt-k ya Rebbi, ulli, amaɛiz, abeqri, isɛa leɛzib d awessɛan, ifka-yas-d Rebbi mebla cceḥḥa. Ixdem kra n wussan ɣer ɣur-s kan, imeyyez-it, ibuḍen-it, yufa-t d argaz lɛali, d bu nniya yeṣfan, yesɛa tidet, irna leqdic-is igerrez. Netta ladɣa ur iɛlim ara belli d mmi-s n sselṭan, ur s-d-inni ara. Ixemmem, ixemmem, yufa bac ad iqqim ɣer ɣur-s, ilaq ad t-isṭulet. Netta ladɣa yesɛa yiwet yelli-s kan, d tuḥrict, d tuḥdiqt, mazal ur tezwiǧ ara. Iruḥ ɣer ɣur-s, imeslay-as-d ɣef tedyant-ayi. Terra-yas-d yelli-s. Tenna-yas: "A baba, ur tettaɣeɣ ara siwa ma la tduṣreḍ akken iqum, ad tissineḍ akken iwata. Bac ad tḍasreḍ akken iqum, ilaq ad tsafreḍ, ad tessikleḍ yid-s." Baba-s irra-yas-d, inna-yas: "D awal lɛali a yelli. D tidet, ur ittissin ara amdan wayeḍ alma iduṣer-it deg teswiɛt n ddiq, deg teswiɛt n ccedda." Iffeɣ-d imir, iruḥ-d ɣer mmi-s n sselṭan-nni, inna-yas: "Nniɣ-ak a mmi, ɣur-i ccɣel deg tmurt leflantiya, iḥwaǧeɣ afus n lemɛawna-inek. Atan aɣ-d tazekka ur ssufuɣ ara lmal. Ad neffeɣ nekk yid-k, ad nsafer kra n wussan, ad d-nuɣal." Aruḥ, azekka-ya msaɛafen, ṭṭfen abrid-nsen nican neɣ ṣṣuban ɣer tmurt-nni qesden akken. Dɣa qbel ad bdun tikli, inna-yas mmi-s n sselṭan-nni i urgaz-nni, inna-yas: "Amek tura, ay tabbaḍt neɣ ad k-abbaɣ?" Da ɣur-neɣ nekkni neqqar ay tbabbaḍt neɣ ad k-babbeɣ. Argaz-nni yewhem zzi-s. Inna-yas: "D acu i k-yuɣen akka?" Inna-yas: "Wah, d aqudim neɣ d sin, ad k-abbaɣ neɣ ay tabbaḍt? Abrid-nneɣ ɣezzif, heyyi-d kan iṭarren-ik, ur k-ttabbaɣ ur yi-tettabbaḍ." Ihi teddun, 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 deg ubrid-nsen mlalen-d taqeṭɛit n lmal tkes neɣ teṭwi. Iṭal ilemẓi-nni, mmi-s n sselṭan-nni ɣur-s, inṭeq. Nni-as ih, nni-as ay xilla ay drus. Amɣar-nni iqqim yewhem d acu d awal-ayi. Lameɛna iṭṭef imi-s ur s-d-irri awal, kemmlen tikli. Ddan, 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 lammi ufan daɣen taqeṭɛit n lmal naṭnin. Inṭeq daɣen ilemẓi-nni, iɛawed-d i wawal-nni d acu iqleb-it. Nni-as ih, ay drus ay xilla. Arfiq-nni-ines daɣen, issuli leɛyun-is, iwhem zzi-s, irna iqejjem. Nni-as deg wul-is atan ittbin-iyi-d amexluq ulac deg lḥala-s, ishutruf kan. D ayen i ǧǧan i tessuter yelli ad t-awiɣ ad yi-isaɛef deg usafer. Xerṣum issusem kan ur d-inni kra, kemmlen tikli-nsen daɣen. Ddan, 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 lammi wwḍen ɣer tǧebbant neɣ tmeqbert neɣ temṭent. Nni-as ah ya timṭent, zzi-m yan iddren d yan immuten. Arfiq-nni-ines daɣen iqqim yewhem deg tmeslayt-is. Iqqar-as deg wul-is lmeytin anan deg iẓekwan-nsen mmur ṭṭsen deg wacḥal aya uɣalen d iɣsan, wa yeqqar-as zzi-sen yan iddren d yan immuten. Nni-as awah, waqila amexluq-ayi mačči s leɛqel-is i yella. Lameɛna dima yettsusum kan, ur s-d-ittarra ara awal, kemmlen daɣen abrid-nsen. Ddan, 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 lammi d-ɛeddan zdat yiwet n tebḥirt. Inṭeq-d daɣen ilemẓi-nni, mmi-s n sselṭan. Nni-as a wi ẓran tabḥirt-ayi tura ma la zegzawet neɣ teqqur. Arfiq-nni-ines issusem kan, izelz aqerruy-is. Nni-as deg wul-is ay aziɣ meskin dayen ur s-iqqim ucemma, iruḥ deg-sent. Iṭallay deg tebḥirt amek tga, iqqar-as ma la zegzawet neɣ teqqur. Kemmlen tikli. Ddan, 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 almi wwḍen ɣer yiwet n taddart. Bedden ɣef tewwurt n uxxam amenzu, ssutren deg-sen tiqqit n waman ad swen. At uxxam-nni fkan-asen-d ṭṭas n yiɣi maṭi, mačči d aman. Ikker ilemẓi-nni iṭṭef-d ṭṭas-nni, izwar deg iman-is yeswa, s wamek i s-t-ifka i urfiq-is ad isew. Qqimen kra n cwiṭ steɛfan, kemmlen imir abrid-nsen. Ddan, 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 lammi wwḍen ɣer taddart nnaṭnin. Ssutren daɣen deg yiwen uxxam ad sen-d-fken tiqqit n waman ad swen. At uxxam-nni uwmen-asen-d deg lbir, fkan-asen-d ṭṭas n waman. Izwar ilemẓi-nni daɣen ikker iṭṭef-d ṭṭas-nni, ifka-yas-t i urfiq-is ad izwir ad isew, lammi ifukk s wamek i yeswa netta. Argaz-nni iqqim kan ittweḥḥid, ittmeslay deg wul-is. Inna-yas deg wul-is awah, amexluq-ayi ulac lxir zzi-s. Ɣ yiɣi izwar deg iman-is ur iquder ara. Ma d tura imi d aman izwar-d zzi-i. Wayi tura s-fkeɣ yelli ad tt-yaɣ. Wellah ma tekcem-it d axxam-is. Lḥemdullah, atan tbejjer-it-id akk temsaɛfa-yi, banen-d akk leɛyub-is. Tura ssneɣ-t akken iwata. Xerṣum kemmlen tamsaɛfa-nsen lammi d anda teddun, iqḍa-d urgaz-nni ccɣel-is, uɣalen-d imir nnejmaɛen s axxam. Bab n leɛzib-nni ur t-iǧǧi ara wul-is ad iraju. Ssin ssin irra ɣer yelli-s, yemla-yas-d akk ayen iḍran, yenna-yas-d akk leɛyub i yeẓra deg uqeddac-is. Ittɣil yelli-s-nni dayen ad tkerh-it ur tqebbel-it ara i zzwaǧ. Lameɛna nettat mačči akken i teẓẓar tilufa. Nni-as ala baba, ɣef wayen i d-tenniḍ akka, wayi d argaz d wawal. Mačči d tiɛuggent i iɛuggen neɣ d lehbala, tayi d tiḥerci d leḥdaqa. Irra-yas-d baba-s, nni-as yah a yelli, amek akka? Ahat ra sefhem-iyi-d ma yella ur fhimeɣ ara. Tin tebda imir tessefham-it-id. Tenna-yas mi k-d-inna deg tazwara ma la k-abbaɣ neɣ ay tabbaḍt. A mačči d tuddma ara teddmeḍ ɣef uɛrur-ik neɣ ad k-id-ddmen netta ɣef uɛrur-is. Iqsed-d ma la s-tṣeyyreḍ kečč tameslayt neɣ ad k-d-yerr netta tameslayt seg wacu ara tedhum ad tifsus fell-awen tikli. Ma yella d taqeṭɛit-nni n lmal tamezwarut i temlalem akken deg ubrid, anda i s-inna ay xilla ay drus, a lmeɛna-s taqeṭɛit-nni d tiwetmin i yellan deg-s akteṛ iwetmen, yak d ssɛaya neɣ tixsiyin akken i s-qqaren kra n tmennaṭin, d nutenti i d-ittarwen, i d-ifettin, i d-ittuɣalen d xilla, mačči d akraren. Ma yella d taqeṭɛit-nni tis snat, anda i s-inna ay drus ay xilla, tinna d iwetmen i yellan deg-s akteṛ n twetmin. Ma yella mi s-inna akken i temṭent zzi-m yan iddren d yan immuten, yan iddren deg-sen d yan i d-iǧǧan tarwa, neɣ ǧǧan-d ayen inefɛen mazal ssexdamen-t medden, widak ttadren-ten-id medden ɣas mmuten, ma d wid ur d-neǧǧi ara tarwa, ur d-ǧǧin ara ayen deg wacu ara d-ssenfɛen medden, ur ten-ttadren ara medden, d widak i yemmuten. Ma yella d tabḥirt-nni, mi s-yenna ma la zegzawet neɣ teqqur, iqsed-d ma yella s yedrimen-is i tt-id-ijna, attan d tazegzawt, ma yella mačči s yedrimen-is, tinna ḥseb-itt teqqur. Ma yella d ṭṭas-nni yiɣi akked waman, teẓriḍ a baba iɣi mi ara d-immag ṭṭas, ayen lɛali deg-s izedder ɣer lqaɛ, ttufraren-d fell-as waman. Iɛedda yezwar netta, iswa aman-nni, yeǧǧa-yak-d i kečči ayen lɛali. Ma d tikkelt nnaṭnin akken i d aman n lbir, aman n lbir lɛali, d widak i d-yufraren d asawen, tenniḍ-d izwar-d zzig. D wayi kan i d leqder a baba. Lammi tfuk tessefhem-it-id merra, baba-s ibedd yewhem ur yesɛi d acu ara d-yini, kfan-as lehdur. Yenna-yas dayen a yelli suref-iyi, ayen akk nwiɣ deg-s d tiɛuggent a ziɣ d tiḥerci. Yefka-yas-tt imir i mmi-s n sselṭan ad izweǧ did-s, iɛella-s tameɣra annect-ila-tt s yedrimen-is. Mi d-ikcem yesli ɣer texxamt-is, yufa-d tameṭṭut-is tislit-nni akken tersa teqqim, yerra afus-is issers-it f uqerruy n teslit-nni, f tmeṭṭut-is. Isteqsa-tt ibɣa ad tt-ijerreb. Yenna-yas wa t-ilan uqerruy-ayi? Tin terra-yas-d. Tenna-yas illa d aqerruy-iw, ma d tura d aqerruy-ik. Tebɣa ad s-tini belli uqbel ad tezweǧ, tella ṛṛay d ṛṛay-is, d nettat i yeṭṭebbiren aqerruy-is. Ma d tura mi tezweǧ, ddaw leɛnaya n urgaz-is, ilaq ad tqader-it, d netta ara iḍebbren aqerruy-is. Mmi-s n sselṭan mi d-isla i tririt i s-terra, incerreh, iɛjeb-as lḥal, inna-yas: "Fell-am ay ttqellibeɣ." Inna-yas: "Heyyi-d iman-im ihi azekka ad nsafer, ad uɣaleɣ ɣer tmurt-iw. Nekk mačči d ameksa, nekki d sselṭan, mmi-s n sselṭan. Ǧǧiɣ tamurt-iw, ssutureɣ f lmetl-iw, lmetl-iw ufiɣ-t tura." Tamacahut tis snat, temẓi ur nesɛi temɣer. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, yella yiwen ugeldun d ilemẓi, d mmi-s n sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi, ifka-yas baba-s yiwet n tmennaḍt deg tmurt-is ad tt-iḥkem. Ad d-nesmekti kan belli ageldun s tmaziɣt, lmeɛna-s d mmi-s ugellid, s tefransist qqaren-as le prince, s taɛrabt l'amir. Dɣa yesɛa aneɣlaf neɣ lwazir, d ameqqran di leɛmer-is, ijerreb ddunit, yerna d amussnaw d uḥric d uḥdiq. Ittcawar-it ugeldun ayini deg kra yellan n tlufa, ama meẓẓiyet ama meqqrit. Lemmi d yiwen wass, qqimen akka lwaḥi ttmeslayen, iɛedda ugeldun-nni isteqsa-t. Inna-yas: "Ay aneɣlaf-iw, kečč d amussnaw d ameqqran deg yal aḥric. Ay ssarameɣ a wi qqimen akka d ameẓyan ur ittuɣal ara d amɣar. Awah ay tafeḍ ddwa ara yi-ssiɣezfen di leɛmer-iw, ad rnuɣ ad qqimeɣ akka d ilemẓi, ayen i yi-tessutreḍ ad k-t-id-fkeɣ." Yerra-yas-d uneɣlaf-nni, inna-yas: "Ayen i yi-tessutreḍ akka a sidi ur yewjid ara ɣur-i, ilaq alma ssutreɣ fell-as. Nekk tura aql-i d amɣar d ameqqran, ula d nekk ḥwajeɣ-tt ddwa-yi. Efk-id kan kra n wakud neɣ lweqt, ad ruḥeɣ nekk d kra n yerfiqen-iw s iɛudiwen ad nessuter fell-as." Ageldun-nni inna-yas: "D awal-ik. Aruḥ." Aneɣlaf-ayi ifren-d kra iserdasen ara yawi yid-s, indeh i iqeddacen-is, swejden-as-d iɛudiwen-is, rǧen-ten-id, ṭṭfen imir abrid-nsen, i wakken ara nadin f ddwa-yi yessiɣzifen leɛmer tettaǧǧa amdan d ilemẓi. Ddwa-ya ad tili ama d taḥcict neɣ d učči neɣ d kra ara ixdem umdan. Ddan, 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 ur ǧǧin tamurt, ur ǧǧin tamdint, ur ǧǧin taddart ansi ur ɛeddan ara fell-as. Kra n tmurt ansi ɛeddan steqsan imezdaɣ-is, ad sen-inin ur neɛlim, ur neẓri, ur nesli. Lammi wwḍen ɣer yiwet n taddart d tameqqrant, mi hen-steqsan, nnan-as: "Truḥet ad talim ɣer tqinṭuct n wedrar ihinna, ad tafem dinna sin yexxamen, zedɣen-ten sin waytmaten, ɣur-sen ara tafem ayen fac i tessuturem." Aneɣlaf-ayi d yerfiqen-is imir ferḥen, mačči drus imi sen-d-iban yixef n lxiṭ. Kemmlen abrid-nsen imir, ulin adrar-nni d tasawent am lḥiṭ. Ddan, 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 ur wwiḍen ara ɣer tqinṭuct-is lemmi xaxten, kkawent tgecrar-nsen, tuɣ dayen ifukk wass, drus kan akka mi yeɣli yiṭij. Rran-d anehhit annect-ilat, sgunfun imi d-ẓran sin yexxamen-nni. Axxam amezwaru d ameẓyan kan akka-yi, terwi lḥala deg igerwizen i yellan zdat-s. Ufan yiwen umɣar d akeckac, tamart-is d tamellalt, iqqim-d ɣef tewwurt-is. Unzen ɣer ɣur-s neɣ qerrben ɣer ɣur-s, msalamen yid-s, inna-yas uneɣlaf-nni: "Ttxil-k a baba amɣar, ma la ɣ-tessenseḍ deg uxxam-ik iḍ-ayi. Nekkni d imsebriden, nusa-d deg tmurt ibeɛden, aql-aɣ akken tettwaliḍ yeṭṭef-aɣ yiḍ, azekka ṣṣbeḥ ma nedder ad neṭṭef abrid-nneɣ ad nuɣal." Akken kan i iteddu umɣar-nni ad s-d-irr awal, izwar-it-id leɛyaḍ n tmeṭṭut-is i d-itteffaɣen seg uxxam. Tenna-yas: "Ad nettḍeyyeq, ur nesɛi ara amkan i yinebgi. Igerrez fell-i ma la tura ad sserseɣ iccuyen ad d-ssuɣ usawen. Ruḥ, ssuter anda ara tensem f iman-nwen, ruḥ." Amɣar-nni issusem, iggugem, ur d-irni awal. Isserxa meskin aqerruy-is, inneḥcam. Iɛedda uneɣlaf-nni d yerfiqen-is, ṭaxren-as, ruḥen ɣer uxxam nnaṭnin. Ufan-tt mačči kifkif akk, ama deg tezdeg, ama deg ccbaḥa, ama deg useggem akk uqeɛɛed n leḥwayeǧ. Zzint-as-d akk ttjur d iǧeǧǧigen d icebḥanen, ččewčiwen fell-as yigṭaṭ. Lḥaṣun amzun d lǧennet. Akken idrus kan ad awḍen ɣer tewwurt, ata yemmuger-iten-d yiwen wergaz d ilemẓi, d ucbiḥ n wudem, lqecc-is d azedyan d acebḥan, yettriḥ-d d lmesk, icmumex-d ɣur-sen s taḍsa. Dɣa yesserḥeb yes-sen akken ilaq, yerna yendeh i tmeṭṭut-is, inna-yas: "Atan ɣur-neɣ inebgawen." Xerṣum tesseww-asen-d imensi n lɛali, kra yellan d lxir yersa-d, sɛeddan-d iḍ-nni s taḍsa n ccraḥa d wawal yelhan, lammi d azekka-ya mi d-kkren s wamek i s-d-nnan ɣer wacu i d-usan, irni isteqsa bab n uxxam-nni: "Amek kečči mazal-ik tettbineḍ-d d ilemẓi s ccbaḥa-inek s tezmert-ik, ma d gma-k ameqqran ittbin-d meskin d aciban, yekna yeɣli amzun d baba-k neɣ d jeddi-k?" Argaz-nni yettaḍsa, yenna-yas: "Ala a yemma, tɣelṭeḍ, win i teẓrim akken mačči d gma ameqqran, win d gma ameẓyan, ugareɣ-t s 5 iseggasen." Inebgiwen imir qqimen sbajjwen, wehmen, ɛaǧaben. Yuyes uneɣlaf-nni lweqt ara s-d-yini d acu i d ssebba i t-iǧǧan akken d ilemẓi. Yenna-yas: "Ttxil-k, a ɣ-ttmu yettsenniḍ d acu i d ssebba. Swaswa d ayen i yi-d-icqan almi d da." Irra-yas-d urgaz-nni, yenna-yas: "Akka ɛad ihi d ayen i ken-d-icqan, wellah alma nniɣ-awen-d ur ken-ḥeccmeɣ. D acu kan, ur wen-d-qqareɣ ara, ur ken-ttserriḥeɣ ara, alamma ternim teqqimem da ɣur-neɣ tfeṭrem." Yenna-yas uneɣlaf-nni: "Irbeḥ." Qqimen din imir almi d lmaḥ lfaṭur, tessewjed-asen tmeṭṭut-nni kra yellan bninen ẓiḍen, ččan-tt inebgawen-nni, iɛjeb-asen, lammi ɛudden ad ɣeẓẓen iḍuḍan-nsen. Lemmi d ayen fukken ččan, bab uxxam-nni iwwi-d inebgiwen-is ɣer yiwet n ttejra zdat uxxam, qqimen i utelli qbala ɣer wasif akked idurar. Argaz-nni indeh i tmeṭṭut-is, inna-yas: "A tameṭṭut, aruḥ tura ɣer tebḥirt ddaw uxxam, kkes-aɣ-d yiwet n tdellaɛt lɛali, awi-yaɣ-tt-id ɣer da." Din tenna-yas: "Irbeḥ." Tṣubb ɣer tebḥirt-nni, tferren-d akka, textar-d tadellaɛt lɛali, tewwi-yasen-tt-id. Iṭṭef-itt-id urgaz-nni, isqerbub akka zzi-s, isṭebṭub, inna-yas: "Awah, tadellaɛt-a i tewwiḍ akka txuṣṣ cwi a tameṭṭut, la ɣas ruḥ awi-yaɣ-d tayeḍ." Tin tenna-yas daɣen: "Irbeḥ, d awal-ik." Truḥ daɣen kra n cwiṭ kan akka, atta tuɣal-d, tewwi-d deg ufus-is tadellaɛt. Lemmi s-tt-id-tefka, teṭṭef-itt daɣen, isqerbub akka zzi-s kan, ur s-teɛjib ara. Tenna-yas: "La ula d tayi daɣen ar txuṣṣ, uɣal kan awi-yaɣ-d tayeḍ am axir." Tameṭṭut-nni daɣen terra-tt s taḍsa n ccraḥa, ur tcennef, ur tezɛif f urgaz-is. Kra n cwiṭ kan akka daɣen, atta tuɣal-d s tdellaɛt tis tlata, tikkelt-ayi yeṭṭef-itt urgaz-is, teɛjeb-as, ur tt-irri ara. Iddem-d imir lmus, ibṭa-tt-id d ifjuren, ččan-tt akk wagar-asen s taḍsa n ccraḥa. Inṭeq imir uneɣlaf-nni, inna-yas: "Aha tura ay argaz lɛali, ad nuɣal almi d ayen ɣef wacu i d-nusa. Aql-aɣ mazal nettraǧu deg-k ad ɣ-d-tiniḍ d acu i yessiɣzifen leɛmer, yettaǧǧa amdan d ameẓyan." Inna-yas: "Nniɣ-ak ay aneɣlaf a gma, i yessiɣzifen leɛmer, i yettaǧǧan amdan d ilemẓi akken i tettwaliḍ nekki, mačči d taḥcict neɣ d lmakla i tetteɣ f ddemma. Sser n tezmert-iw d ccbaḥa-inu d temẓi-inu, d tameṭṭut-ihin deg wacu i teṭṭalayem akka. Deg wasmi tt-uɣeɣ, anayer i ufiɣ ɣur-s leḥnana, d ṛṛeḥma, d leqder, d taḍsa n ccraḥa d wawal lɛali." Inna-yas: "Ad k-d-iniɣ, wellah deg tebḥirt-iw anayer yiwet n tdellaɛt i yellan dinna. Teẓriḍ amek i tt-ttarraɣ tlata iberdan ɣer tebḥirt ad tt-id-beddel-itt, nettat d tin kan i yellan. Deg wakken tuɣ-iyi awal, ur tezḥil, ur tcennef fell-i, ur tebɣi ara ad yi-teḥcem, ad tekkes fell-i leqder d sser zdat-wen." Lmeɛna n wawal ay aytma, i iḥerrzen tizmert d ccbaḥa n wudem d zzwaǧ irebḥen, d lqella n lehmum d iɣeblan d leḥzen, d wigi i yesseɣlayen imdanen. Win ara yaɣen yelli-s n tfamilt iṣelḥen, ad teččar axxam d leḥnana, d ṛṛeḥma, d tezdeg, d leqder, d wawal lɛali, mačči d iḥeckulen neɣ d ssḥur neɣ d leɛqaqer neɣ d ddwawi. Ayen i d-nenna akka tura ɣef tmeṭṭut lɛali, akken daɣen tameṭṭut i yuɣen argaz lɛali, mmi-s n tfamilt ittḥadaren tameṭṭut-is, ittqadar-itt, ittuḥnan-d fell-as, iṛḥem-itt, d annect-nni daɣen ara s-iḥerzen i tmeṭṭut-nni tizmert-is ad icbeḥ wudem-is. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Ṛebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Ṛebbi. Ssarameɣ ama sseɛd-ik a wi xedmen lxir. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef yiwen n ttajer, isɛa taḥanut deg tlemmast n ssuq. Acḥal iseggasen i yexdem deg-s, lammi meqqer dayen d amɣar, teṭṭef-it tezmert, ixuṣ deg usekkud, iɛya, yuɣal d amuṭin, ur izmir ara ad d-iffeɣ ula ɣer berra. Dɣa isɛa-d yiwen uqcic isemma-yas Ɛli, yegma-d d argaz, izmer tura ad s-isteɛfu ad iṭṭef amkan-is. Yiwen wass indeh-as, inna-yas: "A Ɛli a mmi, tura aql-ik d argaz, Llah ibarek, tzemreḍ i yiman-ik. Ma d nekk aql-ik teẓriḍ twulaḍ a mmi, teqleb-iyi-d ddunit s uɛrur, teṭṭef-iyi tezmert, iṭṭef-iyi usekkud, ur zmireɣ ad xedmeɣ. Axxam ɛzizen d ayt tsura, ruḥ ad teldiḍ taḥanut-nneɣ ad txedmeḍ kečč deg umkan-iw." Inna-yas Ɛli-nni mmi-s, inna-yas: "Irbeḥ a baba, ttkel, ili-k deg laman u ṭṭman. D tidet, txedmeḍ lammi d tura, aɛṭik ṣṣaḥa teɛyiḍ, tura d lawan ad testeɛfuḍ, d nekk ara ikemmlen amecwar." Inna-yas baba-s: "Ad k-iɛin Ṛebbi a mmi, d acu senneḍ-iyi-d ad k-weṣṣiɣ. Nniɣ-ak a mmi, ttajer ifazen d win ixeṭṭan i leḥram, ixeddem taḥlalt, ittsetḥi, ittqadar medden, ittqabal medden s usmumex n taḍsa d wawal lɛali. Win ixedmen lxir ad yaf lxir. Ruḥ a mmi, ad k-iweffeq Ṛebbi, ad k-iṣleḥ Ṛebbi, atan rḍiɣ fell-ak." Ɛli imir iṭṭef tisura, iruḥ ildi taḥanut n baba-s, ibda axeddim, ittaɣ iznuzu. Aya, ɛeddan wussan, lammi d yiwen wass deg tṣebḥit, ikker-d iṭṭef abrid-is ɣer tḥanut akken i yuɣ tanumi. Deg ubrid-is, imlal d lǧanaza, irgazen ddmen-d lmeyyet f nnɛac ad t-meṭlen. Iɛedda issuter f imawlan-is, iṣebber-ihen, yerr tayet-is ger irgazen, iɛawen-ihen deg rrefda n nnɛac-nni ad t-awin ɣer tmeṭṭent. Ddan kra n tqudimin kan, isla-d ikker leɛyaḍ d uẓellaṭ ɣer zdat. Uh, d acu d wayi? Isɛinqiq akka ula akka, iẓra-d yiwen wergaz aziɣ ihen d-iḥebsen. Iqeddem-d ɣer nnɛac-nni, inna-yasen: "Lmeyyet-ayi ttayleɣ-as ddun u ddin n yidrimen, mazal ur ihen d-irri ara. Wellah ma tḥerrkem-t s nnɛac-ayi alamma ixelṣem-iyi-d." Ih, lɣaci iqqim yewhem, tekker imir tmeslayt wagar-asen. Wid i s-iqqaren wa d amehbul ur illi ara deg lɣerṭ-is, wayeḍ iqqar-as dayen tfuk ddunit ulac lxir deg yemdanen, wayeḍ iqqar-as nnbi ur ittẓalla ara ɣef win isɛan ṭṭlaba, wayeḍ iqqar-as ma ur yusi ara lḥal ar tfak temṭelt ad d-issuter, xersum yal yiwen d acu i d-iqqar. Ɛli ibedd kan ittferrij, ittmeslay akked iman-is. Inna-yas: "Ḥeqqa baba wellah ar iweṣṣa-yi f lxir, meqqar ur yettuɣal ara tegnit am tayini." Ikker imir inna-yas i wergaz-nni, inna-yas: "Yya dduṭ yid-i ɣer tḥanut ad k-xellṣeɣ, tanfeḍ-asen i yergazen ad awin lmeyyet ad t-meṭlen." Win imir iqbel, idda d Ɛli almi d taḥanut-is, yeldi-tt, yerra ɣer leqjer n yedrimen, iḥseb-as-d imir acḥal i s-ittayal lmeyyet-nni, ifka-yas-ten-d, iṭṭef abrid-is imir iruḥ. Armi d azekka-ya ṣṣbeḥ daɣen, ikker-d taṣebḥit akken i yuɣ tanumi, iṭṭef abrid-is ɣer tḥanut. Dɣa ussan-nni d lawan n tegrest neɣ n ccetwa, ifka-d Rebbi lxir-is ugeffur, lehwa, asemmiḍ, aḍu yettṣeffir. Dɣa Ɛli mi iteddu deg ubrid-is, lemmi d-iɛedda kan akka zdat yiwet n teɣmert, yufa-d yiwen wergaz dinna meskin yeṭṭes deg lqaɛa, ikref ticrar-is, issezdi-tent akk d yidmaren-is d uqerruy-is, taceṭṭiḍt n lqecc ur tt-irsi f uɛrur-is, itterɛiɛic meskin, ittergigi, ttqerbubent tɣennusin-is deg usemmiḍ. Imi Ɛli ul-is d aḥnin, iẓra-t kan akken iɣaḍ-it. Tuɣ illa yersa sin ibernyas neɣ sin ibidiyen, ikkes-d yiwen isburr-as-t ifka-yas-t, inna-yas: "Ay kker fell-ak ad dduṭ yid-i." Iwwi-t imir almi d lḥemmam i wakken ara yeccef bac ad ikkes akk inǧan-is, isezwer-as lexlaṣ i bab lḥemmam-nni, iweṣṣa-t ad s-d-iɛell rriḥa mi ara ifak. Ma d Ɛli yuɣal-d s temɣawla uxxam, iwwi-yas-d iceṭṭiḍen d izedyanen d icebḥanen ara iles. Xersum mi d-ffɣen deg lḥemmam, yewwi-t sin sin ɣer tḥanut-is daɣen. Tuɣ mi s-d-iwwi akken iceṭṭiḍen, yella-yas-d akka s kra wučči s wacu ara irẓ zzenzaf din deg tḥanut. Dɣa Ɛli yettkemmil akken deg leqdic-is dinna, yettaɣ yeznuzu, ur yessugget ara yid-s tameslayt neɣ iseqsiyen, imi netta ur yestafa ara, illa yecɣel, isteqsa-t kan ɣef yisem-is, inna-yas: "Isem-iw Ɛebella." Almi d azal n wass, Ɛli isekkeṛ taḥanut-is, yewwi-d yid-s Ɛebella ɣer uxxam-is, isfeṭer-it. Lemmi d ayen ččan feṭren, msaɛafen akken lwaḥid daɣen ɣer tḥanut i wakken ara ikemmel leqdic n tmeddit. Dɣa iweṣṣa tameṭṭut-is ɣef yiwet n texxamt d tilemt, inna-yas: "A tameṭṭut, heggi berz-d taxxamt-ayini, tessuḍ-d usu, tceɛleḍ-d zzit times i wakken ara tt-id-naf leɛca teḥma, inebgi-ayi ɣur-neɣ ara ines iṭ-ayi." Ruḥen imir ɣer tḥanut, bdan leqdic-nsen, Ɛebella yettak-as-d afus lemɛawna. Qeddcen lwaḥi, ttaɣen znuzun, lwaḥi ttruḥun, lwaḥi ttuɣalen. Ma yuɣ-d Ɛli tayegwa n ssebbaṭ i yiman-is, ad s-d-yaɣ tayegwa nnaṭnin i Ɛebella. Ma yuɣ-d aceṭṭiḍ n llebsa i yiman-is, ad s-d-yaɣ daɣen akken i Ɛebella. Xersum Ɛli d Ɛebella uɣalen amzun d aytmaten. Ḍefren-tt akkenni, ruḥ ya zzman ruḥ, lemmi d-izzi yiwen useggas d aweɛran, xeṣren zzit merra leswaq. Ikker imir Ɛebella, inna-yas i Ɛli, inna-yas: "A Ɛli a gma, awah ak-iniɣ, d acu i tenniḍ lukan ad tcawareḍ baba-k, ad nruḥ ad neffeɣ s ttjara-nneɣ tmura nnaṭnin? Qqaren-as yakan kul ccedda teṭṭafar-itt-id talwit." Ɛli iɛjeb-as ṛṛay-ayi. Iruḥ icewwer baba-s, baba-s ur iggum ara, inna-yas: "Tteklet f Ṛebbi truḥem." Azekka-ya ṣṣbeḥ zik zik kkren-d, kren taflukt, ččuren-tt d sselɛa-nsen, zegren akkin i lebḥer, lammi d-rsen deg yiwet n tmurt, tebɛed nezzeh f tmurt-nsen. Xersum lammi tt-kecmen, kren taḥanut, ssersen-d sselɛa-nsen, ẓran-tt kan medden teɛjeb-asen, rnan ɛejben-asen sin n ttejjar-nni, cekkren-tent akk medden. Teffeɣ imir fell-asen tmeslayt lɛali, yemčuččaɛ-asen lɣaci lammi ur ssekfan ara. Ur ɛeṭṭlen ara i tfuk merra sselɛa-nsen tenza, teččur-d texriḍt-nsen d idrimen, ferḥen ncerrahen. Ihi mi tteklen sselɛa-nsen dayen tenza tekfa, tṣaḥ-asen-d tegnit ad sgunfun, ad steɛfun. Dɣa ffɣen akka cwiṭ ad sbuḥrin f wulawen-nsen, ad ḥewsen deg tmurt-nni qbel ad uɣalen. Ihi Ɛebella d Ɛli mi tteddun deg temdint-nni mfaraqen deg iberdan. Ɛebella mi yekcem deg yiwen uzbuq, yemlal d sin yeqjan, yiwen d amellal neɣ d acebḥan, wayeḍ d aberkan. Netta ladɣa Ɛebella-yini ifhem i tutlayt n yeqjan. Imi hen-iwala mqabalen udem ɣer wudem amzun ttmeslayen, iṣennet-asen ad ifhem. Isel i uqjun-nni amellal, inna-yas i uqjun-nni aberkan. Inna-yas: "Atan sselṭan ussan-ayi ur illi ara deg lɣerṭ-is. Illi-s tuṭen deg wacḥal aya ur tejji, ittgalla imir deg ṭṭebba d lecyax ad s-d-afen ddwa. Win ur s-d-nufi ara ddwa kan ad s-iqerṭ aqerruy." Irra-yas-d uqjun-nni aberkan. Inna-yas: "Ur isɛi ara lḥeqq. Wayi d lbaṭel." Irra-yas-d uqjun-nni amellal. Inna-yas: "Ur iẓri ara kan sselṭan belli ddwa ḥellu attan zzig-k, d aksum-ik i d ddwa i waṭṭan n yelli-s, wernu daɣen aderɣal ma yečča aksum n uqjun aberkan ad s-d-yuɣal usekkud-is. A lukan telliḍ ilaq tsebbleḍ-as-d iman-ik." Iseglef-d fell-as uqjun-nni aberkan. Inna-yas: "Fiseɛ akkin ay afuḥan, ulac d acu ara tbuddeḍ ma i tbuddeḍ lmut." Ɛebella imir irra iman-is am akken ur isli kra, ur iɛlim s kra. Issuter imir f baba-s n sin yeqjan-nni d aniwa, lammi s-t-id-ssken medden iruḥ ɣur-s. Mi isellem fell-as, inna-yas: "Nekki d umeddakel-iw nusa-d d ttejjar d iɣriben deg tmurt taberranit. Nekra dayi taḥanut deg tmurt-nwen, nekni ur nessin ara medden, nugad f sselɛa-nneɣ ur nettkil ara fell-as, ihi neḥwaǧ aqjun ara ɣ-tt-iɛassen. Mi d-walaɣ teqqneḍ sin yeqjan ɣer tewwurt-ik, bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ ad ɣ-tezzenzeḍ yiwen deg-sen." Yerra-yas-d urgaz-nni, nni-as: "Uh," nni-as, "aqjun daɣen ad t-id-tezzenzeḍ ad ṭṭfeɣ fell-as idrimen. Ruḥ kan a yemma xtir win i k-iɛejben deg-sen, tawiḍ fkiɣ-ak-t baṭel." Ɛebdellah yegguma, yegguma ad t-iṭṭef baṭel. Yenna-yas: "Xaṭi a yemma, wellah ur k-ččiɣ lḥeqq-ik, alma fkiɣ-ak-d kra yakan wayen iketben." Ɛebdellah yextar-d aqjun-nni aberkan, iɛell-as-d tamrart, yeqqel-d ɣer bab-is, ixelleṣ-it-id, iṭṭef abrid-is, izzuɣer-it ɣer wanda kran akken ttnusen netta d umeddakel-is. Iruja alammi d-iɣli yiḍ, teɣli-d talast, izla imir aqjun-nni, ikkes-d zzi-s kra n tqeddiḍt, isseww-itt-id. Almi d azekka-ya ṣṣbeḥ, isberber-d akkit akka, yeffer iman-is s ubernus neɣ s ubidi, iɛedda acamar n taḍuṭ, iddem-d taqeddiḍt-nni uqjun aberkan i d-isseww akkenni, isemtuttel-itt deg lkaɣeḍ, yerra-tt-id deg useyres, iffeɣ-d. Iɛedda-d zdat n ssraya n sselṭan-nni yettɛeyyiḍ: "Wi yesɛan amuṭin ad t-nessuji! Wi yesɛan amuṭin ad t-nessuji!" Iɛessasen-nni n ssraya mi s-d-slan akken, uzzlen ɣer sselṭan, seččen-as s lexbar. Inna-yasen: "Awim-iyi-t-id tura." Awin-as-t-id lammi d-ibedd gar ifassen n sselṭan. Inna-yas: "Nniɣ-ak a mmi, ɣur-i yiwet yelli d tamuṭint, acḥal aya ur tejji. Ur neǧǧi ṭṭebba, ur neǧǧi lecyax, ur neǧǧi iderwicen, ur neǧǧi igezzanen, ur s-zmiren, yiwen zi-sen ur s-d-ixdim acemma. Atan ad cerṭeɣ fell-ak, ma la tessujiḍ yelli, tuɣal-d ɣer leɛqel-is, ɣer tezmert-is, ad k-tt-fkeɣ ad taɣeḍ d tameṭṭut-ik, d nekk ara k-iɛellen tameɣra, ad rnuɣ ad ssaɛliɣ deg ccan-ik. Ma la ur teḥla ara, ur tejji ara, atan ad k-qerṭeɣ aqerruy-ik akken i sen-qerṭeɣ iqerruyen-nsen i yimezwura. Ilaq ad tt-id-tefruḍ ma teqbleḍ ccerṭ-iw deg tura." Ɛebdellah imir inna-yas: "Qebleɣ." Xersum iwwi-t sselṭan ɣer texxamt anda tella yelli-s. Ɛebdellah imir iddem-d taqeddiḍt-nni uksum n uqjun i yessemtuttel deg lkaɣeḍ, ifka-yas-tt ad tečč-itt. Tamuṭint-nni tegra-d afus-is tečča-tt, tesṭeffer-as akka kra n tjeɣɣimin n waman, ur tɛeṭṭel ara zerɛent-id idammen deg wudem-is, tuɣal d tayeḍ. Kra kan akka tɛeyyeḍ: "D acu d ṭṭlam-agi deg wacu i lliɣ akka?" Tebren-d kan akka, teẓra-d baba-s, tuzzel ɣur-s, tger-as iɣallen, tettettru. Nni-as: "A baba, acḥal i k-cedhaɣ, i xaqeɣ fell-ak." Sselṭan ula d netta yefreḥ nezzeh, iger-as iɣallen i yelli-s, akken daɣen i d-ttrunt wallen-is. Ibren-d imir ɣer Ɛebdellah, nni-as: "Akken i yi-tesferḥeḍ a mmi, tura d nekk ara k-d-isferḥen. Fkiɣ lɛahed win i yessujin yelli, alma fkiɣ-as-tt yuɣ-itt d tameṭṭut-is, u ad rnuɣ ad as-d-fkeɣ amur deg tmurt-iw, ad yili d agellid fell-as, asmi ara mmteɣ imir, d netta ara d-immagen deffir-iw d agellid f tmurt s lekmal-is. D kečč i yessujin yelli, d kečč i yuklalen ad tawiḍ arraz-agi." Issawel-d Ɛebdellah, igzem-as awal. Inna-yas: "Rǧu, rǧu a sidi sselṭan. Mačči nekk i mi ara tefkeḍ yelli-k neɣ amur deg tmurt-ik. La cekka mačči d nekk i d amejjay, i d ṭṭbib. Nekk d aqeddac kan ɣer ɣur-s, d netta i d-iɛellen ddwa-yi, d netta i d-iceyyɛen ad ssujiɣ yelli-k. Ihi arraz-agi efk-as-t i netta, mačči nekki." Nni-as sselṭan: "Yah, ihi akka, aruḥ i d aɣ-d-taɣ umejjay-nni-inek, ndeh-as-d ad d-yas." Ɛebdellah yuzzel s lferḥ ɣer umeddakel-is ad s-issiweḍ lexber. Iruḥ nnican ɣer tḥanut, yufa-t akken mazal yeznuza. Iẓra-t-id umeddakel-is Ɛli, s iɣil i t-id-iɛqel. Inna-yas: "Ah ya Ɛebdellah, s iɣil i k-d-ɛeqleɣ. D acu d tamart-nni, d acu d aqendur-nni? Terriḍ iman-ik d amɣar ur tewwiḍeḍ. Anda terriḍ aqerruy-ik? Xersum atan lfaṭur deg uṭellaɛ akken d aḥmayan, ddem-it-id ad nefṭer. Ur bɣiɣ ara ad ččeɣ, nniɣ-as alma yuɣal-d umeddakel-iw ad nefṭer lwaḥi." Ɛebdellah yettaḍsa-d. Inna-yas: "A ṭellaɛ, ad k-d-ifk Rebbi azembil n leɛqel. Anef-as kan i uṭellaɛ-ik, a yemmar-d fell-aneɣ lxir d asifen." Imla-yas-d imir taluft amek tga, yedda-d yid-s armi d ssraya n sselṭan. Ami d-yewweḍ, immuger-it-id sselṭan, inna-yas: "Mebruk fell-ak ay amejjay ameqqran. Heyyi-d iman-ik ad k-ɛelleɣ tameɣra, atan fkiɣ-ak yelli ad nuɣal d iṭulan." Ɛli yefreḥ, inna-yas: "Ad iketter Rebbi lxir-ik a sidi sselṭan. D acu kan ɣur-i ccerṭ." Inna-yas: "Qebleɣ ad yi-tɛelleḍ tameɣra dagi deg ssraya-inek. D acu kan yelli-k ad teddu d tislit ɣer uxxam n baba. Ilzem ad iḥḍer baba i lferḥ-iw, d netta i yi-d-iǧǧan, i yi-d-irebban." Sselṭan iqbel. Dɣa imir indeh uberraḥ ɣef tmeɣra n Ɛli akked yelli-s n sselṭan, d tin ara idumen sebɛa wussan d sebɛa wuḍan, iɛreḍ-d akk medden ad ḥeḍren anda ma llan. Ma d Ɛebdellah, iḥḍer i tlata wussan kan deg tmeɣra-nni, iheyya-d imir timsikelt neɣ lqafla, ad yuɣal ɣer tmurt n Ɛli, ansa d-usan. Ibɣa ad izwir ad isseɛlem baba-s, ad yernu ad d-iheggi tagnit i sin yislan. Ihi mi yewweḍ ɣer baba-s n Ɛli, imla-yas-d tadyant amek teḍra, inna-yas: "A ɛemmi, atan usiɣ-d, iceyyeɛ-ak-d mmi-k ddwa i wallen-ik." Inna-yas: "Ax, ečč-itt kan ad teḥluḍ, ad d-yuɣal usekkud-ik." Ifka-yas-d imir kra uksum n uqjun aberkan s wacu i yessuja akken yelli-s n sselṭan, ičča-t. Idkul-d azekka-ya taṣebḥit kan, tban-as-d kra n tafat. Iɛawed irna-yas-d kra, ičča tiṭ-nni wis sin kan, azekka-ya yelha-d daɣen cwi. Lammi d wis tlata wussan, yuɣal-it-id imir usekkud-is swaswa akken illa, iddukel-d lferḥ ɣer uxxam mi d-iwweḍ Ɛli akken d isli netta d yelli-s n sselṭan. Qqimen imir ilewlawen n lxalat, d iṭebbalen s lɣayṭat, taddart irkelli ferḥen-asen, usan-d hennan-asen, kemmlen imir ussan-nsen d iseɛdiyen. Mi ɛeddan kra n wussan kan akka deffir tmeɣra, Ɛebḍella ibɣa ad d-ismekti ameddakel-is Ɛli. Inna-yas: "Ay ameddakel, lḥemdullah, atan iseggra-yak-d Rebbi s lxir d ameqqran. D acu kan, ur ilaq ara ad tettuḍ lewṣaya n baba-k. Yak inna-yak xdem lxir ad tafeḍ lxir." Irra-yas-d Ɛli, inna-yas: "D tidet ay ameddakel, aɛṭik ṣṣeḥḥa mi yi-d-tesmektiḍ. D lmuḥal ad ttuɣ lewṣaya n baba, s lbaraka-ines akk i wwḍeɣ wannect-a." Irra-yas-d Ɛebḍella, inna-yas: "Ihi i daɣ-tt ay ameddakel, iyya nemsaɛaf ad nṣeddeq deg wayen i k-d-ifka Rebbi i yiẓawaliyen akked imeɣban." Inna-yas Ɛli: "Irbeḥ." Ččuren-d imir sin yecwiren annect-ilahen d aɣrum akked tazart, teddun abrid abrid, smuqulen akka wala akka, anda d-ẓran aẓawali, ameɣbun, agujil, ad s-fken amur-is. Akken, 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 lammi fukken yecwiren-nni, ttuwḍen-d ɛeddan-d zdat yiwet n tmeṭṭant. Inna-yas Ɛebḍella i umeddakel-is Ɛli, inna-yas: "Wiyi d lmeytin, ur ḥwaǧen ara aɣrum d tazart, iyya nruḥ ad nekcem ad sen-nedɛu s ṛṛeḥma." Ɛli inna-yas: "Irbeḥ." Kecmen ɣer temṭelt-nni, ttɛeddayen yar iẓekwan, ddeɛɛun-asen i lmeytin-nni. Taswiɛt kan ibedd Ɛli icerɛan-nni-s idhec, yufa-d yiwen uẓekka d ilem, ulac zzi-s lmeyyet, netta yeldi. Ldint tmedlin-is, ladɣa ur isell ara belli ila lmeyyet deg taddart-nsen ass-nni. Indeh-as i Ɛebḍella, inna-yas: "A Ɛebḍella, ɣiwel, ɣiwel, d acu d-ufiɣ?" Mi d-yusa Ɛebḍella, ur idhic ara akken i yedhec Ɛli. Inna-yas: "D acu ara tagadeḍ ay ameddakel? D wayi d axxam-nneɣ idumen, ar ɣur-s akk ay nteddu." Inna-yas: "Hah, muqel tura nekki ad kecmeɣ ɣer daxel, ad qisseɣ ad ẓreɣ ma la yi-d-ikfu." Inna-yas: "Amek, amek, ad tkecmeḍ ɣer uẓekka? Thebleḍ neɣ?" Ɛebḍella inna-yas: "Xaṭi," inna-yas, "bɣiɣ kan ad ẓreɣ." Iǧǧa-t imir Ɛli, ikcem Ɛebḍella ɣer zdaxel uẓekka-nni, iṭelq iḍarren-is, iseggem iman-is deg tlemmast. Ɛli ismuqul kan ɣer ɣur-s, yewhem zzi-s amek i yesɛa lkuraj. Inṭeq imir Ɛebḍella, inna-yas: "Ɛli," inna-yas, "tecfiḍ ass-nni mi tettedduḍ ɣer tḥanut-ik, temlaleḍ-d lǧanaza deg ubrid?" Ɛli irra-yas-d, inna-yas: "Cfiɣ." Iɛawed-as-d Ɛebḍella, ismekta-t-id. Inna-yas: "Tecfiḍ mi sen-inna urgaz-nni ur ken-ttaǧǧaɣ ara ad tawim lmeyyet-a ad tt-tmeṭlem alamma fkan-iyi-d imawlan-is idrimen-iw?" Irra-yas-d Ɛli, inna-yas: "Cfiɣ, yella wakka, yerna d nekk i t-ixellṣen deg lǧib-iw." Iɛawed-as-d Ɛebḍella, inna-yas: "Yak baba-k inna-yak xdem lxir ad tafeḍ lxir." Inna-yas: "Akka i d-inna." Irra-yas-d Ɛebḍella, inna-yas: "Ihi daɣ-tt ad ak-iniɣ, lmeyyet-nni d-ddmen akken ad t-meṭlen, d nekki. D Rebbi ɛziz i yi-d-iceyyɛen ad k-irr lxir s ufus-iw. Yak tufiḍ-iyi deg ubrid, taceṭṭiḍt ur telli f uɛrur-iw, ttqerdiddiweɣ deg usemmiḍ. Tesṭerḍ-iyi, tesseččeḍ-iyi, tessenseḍ-iyi deg uxxam-ik. Ha-t-an uma d nekk tura rriɣ-ak deg lxir, aql-ik deg lxir tixyarin, tuɣeḍ yelli-s n sselṭan, ad k-iṣewwer deg lmelk-is deffir lmut-is, baba-k yuɣal-as-d usekkud-is. Ihi tura d lawan ad k-ǧǧeɣ fi laman, nekk ad d-rreɣ f iman-iw timedlin, kečč err-d fell-i akal." Ɛli imir iṭṭerḍeq s imeṭṭawen, iggar-as-d kan akal yesḥunduq, iẓri-s yeɣleb leḥmali. Ihi lmeɛna n wawal, akken i d-qqaren imezwura, ama sseɛd-ik a wi ixedmen lxir. Xdem lxir ad tafeḍ lxir, ma ur k-t-id-irri ara winna, ad k-t-id-irr wayeḍ. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut n wass-agi, tugmem-d zi-s lemɛani. Ma tesɛim kra wayen ara ɣ-d-tinim, arum-aɣ-t-id deg les commentaires. Ur tettum ara kan ad ɣ-d-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement ijdiden, s wayen fessusen akka yis wacu ara teǧǧuǧeg la chaîne-nneɣ ad nkemmel deg leqdic-agi. Timlilit. Tamacahut, tamurt iderɣalen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik-nni, nnan-d tella yiwet n tmurt tezga-d ddaw udrar, qqaren-as tamurt iderɣalen. Dɣa iderɣalen s tiget, yiwen qqaren-as aderɣal, d win ur nsekked ara, iruḥ usekkud-is ur ittwali ara s wallen-is. Ihi imezdaɣ n tmurt-agi merra-nsen d iẓawaliyen d igellilen, ttidiren kan deg tfellaḥt, d ṣṣyada, rnun znuzun daɣen isɣaren. Msakit ur ẓrin kra, ur ssinen kra, uma d yiwen ur d-iffiɣ zi-sen d amussnaw neɣ d lqari. D ayen i ǧǧan i sen-qqaren tamurt iderɣalen, d iderɣalen deg wallaɣ-nsen, mačči deg usekkud-nsen. Ruḥ ya zzman, uɣal ya zzman, ikker-d zi-sen yiwen wergaz d aẓeddam yesɣaren, yugar-iten merra deg lefhama. Ɣas akken ula d netta d aẓawali d agellil, ur issin ara aɣerbaz neɣ lakul, lameɛna yeqra deg uɣerbaz n ddunit, tessefhem-it-id lmeḥna. Ihi, illa ittruẓ-d isɣaren deg teẓgi iznuzuhen, s yes-sen s wacu i yessidir neɣ i yettɛeyyic tawacult-is, netta d tmeṭṭut-is akked mmi-s imi isemma Ḥemmu. Armi d yiwen wass, iqqim ittxemmim, ittmeslay akked iman-is. Nna-s i tura yeɛni ad neqqim kan akka d igellilen d iẓawaliyen alma nemmut? Mmi Ḥemmu atan yemɣur-d, d argaz tura, lḥemdullah. Iwacu ur t-ttceyyiɛeɣ ara ad irnu ɣer tzemmalt ugellid neɣ lɛesker n sselṭan? Ad iqdec dinna ɣur-sen, d netta kan i izemren ad yi-d-ifk afus n lemɛawna, ad ikkes fell-i iɣeblan. Nekk tura dayen meqqreɣ, cabeɣ, d acu i yi-d-yeggran tura? Tizmert-iw truḥ teɣli, taxeddimt-iw tegguma ad tali, ɛeyyu ikkes-d ṛṛay-iw, iqucciṭen n yesɣaren sseɣlin-d tuyat-iw. Xersum ihi, ayen f acu ixemmem akka-yi i d-yeḍran s tidet. Iceyyeɛ mmi-s irna ɣer tzemmalt ugellid, ɣer lɛesker n sselṭan, yuɣal dinna d yiwen deg iserdasen-is, deg iɛsekriyen-is. Lḥaṣun, ttɛeddayen wussan d wuḍan, imi Ḥemmu iqeddec s nniya yeṣfan, ittqadar irna iṭuɛ imḍebbren-is, uɣalen ḥemmlen-t merra yan iqeddcen did-s, imḍebbren-is rnan-as deg uswir-is, ssulin-as deg lgrad-is, lammi d-yuɣal d aqerruy iserdasen, ssulin-t-id ad iqdec deg ssraya n sselṭan. Mi ɛeddan kan akka kra wussan netta dinna, dinna i d-issen Cabḥa, yelli-s n sselṭan, tekcem ul-is, tinna daɣen akken, xersum mmezgen-d mseɛjaben, winna yessaram ɣer zdat ad tt-yaɣ d tameṭṭut-is. Meɛna amek iga-t zzwaǧ-ayini? Mmibɛaden nezzeh nezzeh, am igenni d lqaɛa. Tin d yelli-s n sselṭan d maqal. Ma d winna, d Ḥemmu, d mmi-s uẓeddam ittfelliqen isɣaren. Wanisa-t? N tmurt iderɣalen. Amek tura ara mlalen? Xersum kra gar n ussan iqeddec dinna, tayri d leḥmala tgemmu trennu deg wulawen-nsen. Ḥemmu iɛewweq, iḥar amek ara ixdem, yugad ad d-issuter sselṭan ad s-d-ifk yelli-s ad t-id-iḥeccem. Iffer fell-as, ur s-d-yudir ara akk i imawlan-is d tmurt-is. Ttɛeddayen wussan d wuḍan, netta iqqim kan akken, iggar ittqil, igguma ad tt-ifru. Ula d ussan i s-d-ittṣiḥen ɣer taggara n ddurt ad isteɛfu, ad isgunfu, illa yettuɣal ɣer imawlan-is, isteqsay fell-asen, issejbaw fell-asen, ma d tura d ayen iǧahan, illa wayen i t-iceɣben. Ihi akken akken, alammi ɛeddan acḥal n wagguren ur d-yusi, baba-s ikcem-it ccek, iqqim yewhem. Ini-as: "D acu i t-yuɣen akka Ḥemmu mmi, acḥal aya ur d-isteqsa fell-aneɣ?" Ula d yemma-s tetqelleq fell-as, terɣa tasa-s, wernu d tamuṭint. Yal ass testeqsay argaz-is acu umi ur d-yuɣal ara. Qqar-as: "Mmi, illa kra kan i t-iṭṭfen. Ruḥ tura seqsi fell-as d acu i t-yuɣen." Lḥaṣun amɣar, azekka-ya ṣṣbeḥ zik zik i d-yekker ɣer lefjer, iberdeɛ aɣyul, iṭṭef abrid-is ɣer ssraya n sselṭan. Iruḥ yiwet yiwet, lemmi iwweḍ ɣer dinna, ibedd-asen dinna ɣer tewwurt akken yettraǧu sufella lɛica neɣ lɛecya akken as-neqqar nekni. Dɣa yersa-d kra iderbalen kan akka d iceṭṭiḍen d iqdimen, hban akk qqerṣen, tidiwin ṭṭerricent ɣef wudem-is deg lḥamu. Kra n cwiṭ kan, attaya teffeɣ-d Cabḥa, yelli-s n sselṭan. Dɣa yelli-s n sselṭan ur d-teffeɣ ara kan akka iman-is. Yedda-d yid-s baba-s, d kra iɛeggalen akka n twacult-is, akked iqeddacen-is d iɛessasen-is. Gar-asen yella Ḥemmu. Akken kan i d-rsant wallen n umɣar-nni f mmi-s, ifreḥ nezzeh nezzeh mi iwala mmi-s yuli ccan-is, idda-d aziɣ d twacult ugellid. Agellid-nni, mi d-iẓra amɣar-agi baba-s Ḥemmu ɣer tewwurt-is, akken s tfekka-nni, s iceṭṭiḍen-nni, yuli-t-id ufeqqiɛ. Yenna-yas i Ḥemmu: "Ruḥ tura wali menhu-t umattar-nni d-ibedden ɣer tewwurt-iw sufell n weɣyul, qucɛ-it akken ad ibɛed ɣef tewwurt-iw, ma yebɣa tuttra ad iruḥ ɣer lǧameɛ." Ḥemmu iɛqel-it-id d baba-s, iɛewweq imir amek ara s-d-yini. Ad s-yini d baba neɣ amek? Netta ladɣa amɣar-nni ur d-isell ara i tmeslayt ugellid. Mi d-iwala kan mmi-s iṭer deg uɛudiw iteddu-d ɣer tama-s, ifreḥ, ittɣil ad isellem fell-as. Ḥemmu aziɣ yessetḥa zzi-s. Yugad ad s-truḥ Cabḥa ma la teɛlem d win i d baba-s. Lemmi d-iwweḍ zdat-s kan idemmer-it-id. Ini-as: "Ur tesliḍ ara d acu i k-d-inna sselṭan-a? Ma tebɣiḍ ad tettreḍ, ruḥ ɣer lǧameɛ, mačči ɣer tewwurt-is." Baba-s meskin bedden-as waman, ɛerqen-as lehdur, ur yefhim acemma. Ismuqul ɣur-s ma la d tidet d mmi-s i s-d-innan lehdur-ayi neɣ d ḥedd kan i icubhen ɣur-s. Yufa ur iɣliḍ ara, wayi d tidet d mmi-s. D tinna i d ṣṣifa-s, d tinna i d taɣect-is. Ibedd kan issusem iṭṭalay, lemmi d-rnan iserdasen iɛessasen nnaṭnin ɣer Ḥemmu sqecɛen baba-s. Amɣar-nni meskin ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen, yeffeɣ-it leɛqel, iɣaḍ-it lḥal nezzeh nezzeh. Irkeb-d lɛaca-ines, iṭṭef-d abrid-is s axxam. Mi d-iwweḍ, iḥka-yas-d i tmeṭṭut-is, ɛellen taqerruyt ɣef tqerruyt, ɣlin s imeṭṭawen, iẓri-nsen yeɣleb leḥmali. Lxaṭer d win kan ay sɛan, ɣur-s i ɛellqen asirem ad sen-ikkes iɣeblan. Netta ziɣ tesderɣel-it ddunit, inker imawlan-is i t-id-iǧǧan, ittu lxir-nsen. Dɣa baba-s deg imir-nni yersa-d fell-as waṭṭan, yeṭṭef-it wusu. D tameṭṭut-is meskint akken d tamɣart ɣer ccyub-is i yesḥuclufen d acu ara d-tawi ad ɛicen ad idiren. Tettellem i medden taḍuṭ, tettqerdic, teggar iẓeṭwan iḥuyak neɣ ixellalen akked ibernyas ibidiyen s wacu i tettawi aɣrum-nsen. Ma yella d Ḥemmu, dayen ittu baba-s d yemma-s, tceɣɣeb-it yelli-s n sselṭan, tewwi ul-is d wallaɣ-is. Ula d sselṭan-nni iqerreb-it-id ɣer tama-s, d netta i yerra d imḍebber iɛessasen-is deg ssraya. Akken akken i ttɛeddayen wussan, lemmi d yiwet n tṣebḥit, idkul-d neɣ yuki-d sselṭan n yiḍes akken s ddhican. Ssebba iwwi-yas-d Ṛebbi targit neɣ lemnam, am akken yelli-s Cabḥa izzi-yas-d uzrem annect-ilat, aqerruy-is d aqerruy n wemdan, win itteqqes-itt nettat tettaḍsa. Mi ixezzer ɣer wudem n uzrem-nni i s-d-ittbinen am win n wemdan, yufa-t d udem n Ḥemmu, d ayen i yesdehcen sselṭan, isker-it-id deg yiṭes. Netta ladɣa Cabḥa ɛzizet fell-as am tiṭ-is, d tin kan i yesɛa d tarwa. Lemmi d-tefrari tafat azekkuya, d ayen yettu targit-nni, ikkes-itt deg lbal-is. Mi yeṭṭes leɛca kan, teqqel-as-d daɣen targit-nni d tinna swaswa yakan. Akken daɣen i s-tuɣal targit-nni deg yiḍ wis tlata. Ah, dayi iqqim sselṭan imir yewhem, yenna-yas: "Tayi mačči d targit kan n wetɛeddi. Tella deg-s kra n tebrat i yebɣa ad d-iceyyeɛ Sidi Ṛebbi." Azekkuy imir, iceyyeɛ iqeddacen-is ad s-d-ndehen i umɣar azemni ad s-tt-id-isefru. Lmi s-d-ndehen yusa-d, imla-yas-d sselṭan targit-is, yenna-yas: "Hat, hat d acu ay ẓriɣ." Amɣar azemni-nni yenna-yas: "Suref-iyi kan a sidi sselṭan, taswiɛt-aya atan ur fhimeɣ deg-s acemma. Efk-iyi azemz n sin wussan ad d-uɣaleɣ ad k-tt-id-ssefruɣ." Sselṭan issusem kan ur s-d-irri ara awal, ikcem-d Ḥemmu ɣer lbal-is ittxemmim fell-as. Yenna-yas: "Uh, d acu-t tura Ḥemmu-agi i d-yusan deg targit d azrem itteqqes yelli? Dɣa ar tura ur ɛlimeɣ wa t-ilan, wanisa-t, d anwi i d imawlan-is, d acu d tadyant-is?" Dɣa izmer ad isteqsi Ḥemmu netta s yiman-is, lameɛna yufa izmer ad s-d-iskiddeb. Yufa ma iweṣṣa ḥedd nniḍen ara ikerben ad s-d-yawi lexber iṣeḥḥan axir. Inṭeq imir issawel-d, inna-yas: "A baba amɣar," inna-yas, "atan ad k-d-fkeɣ yiwen umahil, neɣ ad k-d-ɛelleɣ yiwen n ccɣel. Ad tawiḍ lexber iṣeḥḥan ɣef Ḥemmu wa t-ilan, wanisa-t, d anwi i d imawlan-is, d anita i d tamurt-is." Dɣa ma yenna-d sselṭan awal, ilaq ad iɛeddi. Iffeɣ-d imir ssinna umɣar-nni, ibda amecwar usuter d useqsi. Ibda deg ssraya-nni yakan, isteqsay imendiden d yimdukal n Ḥemmu. Win ara isteqsi ad s-d-yini anagar i ssneɣ isem-is. Xaṭer Ḥemmu iffer fell-asen akken i yeffer ɣef sselṭan, ur sen-d-imeslay ara akk ɣef twacult-is d laṣel-is d tmurt-is, isetḥa zzay-sen. Deg ssraya imir, iffeɣ ɣer temdint, deg uzbuq ɣer wayeḍ, deg ubrid ɣer wayeḍ, isteqsay fell-as. Lemmi daɣen ur d-yufi kra, irkeb aɛudiw, yewwi did-s arfiq, iffeɣ deg temdint-nni, iteddu deg taddart ɣer tayeḍ, deg temdint ɣer tayeḍ, lemmi yewweḍ ɣer tmurt n iderɣalen akken i s-semman. Iteddu deg iberdan, ikcem ɣer izebqan, lemmi d-iɛedda zdat yiwen n wexxam, yufa-d amɣar iqqim zdat wemnar n tewwurt-is, ilsa-d kra icelqiqen kan akka yini, yerna yesḥanzu, ittbin-d amzun d amehbul. Meskin ittɣiḍ, igezzem ulawen. Yufa-t-id issken aqerruy-is kan itettru. Mi t-id-iẓra akken umɣar-a azemni, iṭer-d ɣur-s, irra-d fell-as sslam, isteqsa-t. Nni-as: "D acu i k-yuɣen ay amɣar? Acu mi tesḥanzuḍ? Iwacu mi tettruḍ?" Irra-yas-d umɣar-nni, aziɣ swaswa d winna i d baba-s Ḥemmu. Nni-as: "Ih, a yemma, anef-as kan i ddunit m leɣrur. Awah, ad ak-ḥkuɣ." Nni-as umɣar-nni azemni, nni-as: "Aha ḥku-d, nekk ad k-d-fkeɣ tameẓẓuɣt." Issawel-d umɣar-nni. Nni-as: "Nniɣ-ak, nekk luleɣ-d d aderɣal. Sɛiɣ-d mmi, bɣiɣ netta ad isked. Lameɛna taggara yeffeɣ-d ula d netta d aderɣal." Amɣar-nni yewhem deg-s. Nni-as: "D acu d tameslayt ay tettmeslayeḍ akka? Ur fhimeɣ acemma. Amek akka tluleḍ d aderɣal, tesɛiḍ-d mmi-k, yeqqel d aderɣal? Ssefhem-iyi-d." Ibda imir umɣar-nni iḥekku-yas-d, imla-yas-d tadyant-is d tedyant n mmi-s. Nni-as: "Yiwen uqcic kan ay d-sɛiɣ d tarwa. Acḥal ay ferḥeɣ s-yes, ḥubbeɣ-t, ɛuzzeɣ-t am mummu n tiṭ-iw. Ɣas akken nettidir deg lqella, lameɛna netta ur ixuṣṣ kra. Ttaǧǧaɣ-t deg tɛebbuḍt-iw, ttakeɣ-as-t i netta. Lemmi d-yimɣur yeqqel-d d argaz, buddeɣ-as tudert lɛali, ceyyɛeɣ-t ad irnu d aserdas ɣer tzemmalt ugellid. Lameɛna asmi t-cedhaɣ acḥal ur t-ẓriɣ, ruḥeɣ ad steqsiɣ fell-as, iwet-iyi-d, iqceɛ-iyi-d zdat ssraya n sselṭan." Amɣar-nni azemni imir, din din ifhem taluft, iẓra imir d win i d baba-s Ḥemmu, d ayen fac i yettnadi. Ibren-d imir s tuɣalin s temɣawla ɣer sselṭan i wakken ara s-issečč s lexber. Lemmi d-iwweḍ ɣur-s imir yemla-yas kra yellan. Sselṭan mi d-isla i waya kan, ikkuffet s lefqaɛat. Iceggeɛ iqeddacen-is, inna-yasen: "Ndehhem-as i Ḥemmu tura yakan ad d-yas." Lemmi d-yusa iḥḍer-d gar ifassen-is, ikkenker-d fell-as sselṭan. Nni-as: "Akka ay amerxus a win ur nettneḥcam ah, baba-k i k-d-iǧǧan, i k-d-irebban, lemmi k-d-irra d argaz, tnekreḍ, tessetḥaḍ s-yes. Dayen, tfukk ddunit. Akka ɛad d baba-k terniḍ tnekreḍ a yiwen n ccmata. Ulac laman deg-k, ad k-ǧǧeɣ ɣur-i d aqeddac. Suffɣem-iyi-t ssayini, azekka ad ittwaɛelleq deg ufrag n ssraya akken ḥeḍren akk medden." Cabḥa ladɣa tella teḥḍer dinna, yeḥbes uqerruy-is ɣef wayen slan imeẓẓuɣen-is d wayen ẓrant wallen-is. Tenna-yas: "Lḥemdullah ya Ṛebbi mi d-iban, s targit-nni s-tceyyɛeḍ i baba deg lemnam, drus tilaq ikellex-iyi cciṭan. Aziɣ dayen tfukk ddunit, laman wwin-tt waman." Tuzzel imir ɣer texxamt-is, teɣli-yas s imeṭṭawen. Ihi azekka-ya mi d-wwin Ḥemmu ɣer ufrag n ssraya i wakken ara sɛan tasellallut ad t-ɛellqen, iḥḍer-d din sselṭan, d iɛeggalen n twacult-is, d lqaḍi, akked iɛessasen d lɣaci. Dɣa win faci ḥekmen s lmut, ttaken-as talwit ma ad yessuter kra yettmenni. Nnan-as: "Ssuter-d ma tmennaḍ kra uqbel ad temmteḍ." Ḥemmu udem-is akken yefsex, issawel-d, inna-yas: "Ssutureɣ d yiwen ad yettawim baba ad t-ẓreɣ." Iceggeɛ sselṭan kra n yeɛsekriyen-is s iɛudiwen, ur ɛeṭṭlen ara qqlen-d wwin-t-id. Ibedd-d zdat mmi-s, yenna-yas-d, inna-yas: "Sameḥ-iyi a baba." Inna-yas: "Kra wi sɛan lɛib, akken yebɣu yeffer-it, ad d-yas wass ad d-ittwafḍeḥ. Tura i fehmeɣ acu mi s-semman i tmurt-nneɣ tamurt iderɣalen. Win imi d-ifka Rebbi kra, ilaq ad iqneɛ s-yes, ad iḥmed Rebbi, ad t-ickeṛ. Lqniɛa d agerruj ur nfennu. Ma d win iseṭṭen yebɣa ad yali f ayetma-s, Rebbi ad t-id-issers." Ihi, deg imeslayen ay d-isla akka mmi-s, tḥerrek-d tasa-s, ibren-d ɣer sselṭan, issuter deg-s ad s-isameḥ. Inna-yas: "Ttxil-k a sidi sselṭan, semmeḥ-as, nekk atan dayen sumḥeɣ-as. Ulac ṭṭejṛ ur ihuzz waḍu. D tidet yeɣleḍ, meɛna atan yewwi-d tamsirt, yewwi-d dders ass-a, ur s-ittɛawad ara azekka." Ɣlin-as-d imir imeṭṭawen, yettru. Sselṭan mi t-id-iẓra akkenni, ijreḥ tasa-s, iɣaḍ-it, inna-yas: "Atan sumḥeɣ-ak ilmend n baba-k." Ihi ilmend wakka i s-qqaren: "Ɣriɣ i ɛemmi ɛma-yi, ɣriɣ i xali xla-yi, ɣriɣ i baba isellek-iyi." Xerṣum newweḍ-d ɣer taggara n temɛayt-agi neɣ n tmacahut-agi, ssarameɣ teɛjeb-awen, tugmem-d zzay-s aɛwin irebḥen. Lxaṭer tamacahut-agi deg-s aṭas n temsirin d lemɛani. Lmeɛna tameqqrant ara d-nawi deg-s, awfan amdan ur ittneḥcam ara s imawlan-is, akken bɣun ilin. Yella yakan deg wawal, qqaren-as: "Ur ireggel ara uzger f icc-is." Ma yella teẓrim lǧerḥ n wawal. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik-nni ɣef yiwet n tmeṭṭut ibra-yas wergaz-is. Ladɣa inebran-agi llan deg zik-nni. D acu kan, imir-nni ẓẓaren-tt-id yemdanen d lɛib, d nnqada, tarwa n twaculin neɣ n tfamilin lɛali ur berrun ara. Ɣas ma liqedder Rebbi bran, ttneḥcamen, ttsetḥin kter n tura. Ttemrafin awufan yiwen ur sen-isell, ama ɣas tameṭṭut-nni. Ihi akka i teḍra d tedyant n Tninna. Taninna d yiwet n tmeṭṭut, ikcem cciṭan wagar-asen nettat akked urgaz-is, igma innerna lhemm d umenɣi wagar-asen lammi s-ibra. Ladɣa mi d-iffeɣ wawal inebran deg uqemmuc n urgaz-is, tinna d ayen ur tewwit ara ddunit, ur teḥṣa ara ad tiweḍ akk akka. Ihi tɛewweq, ur teẓri ara akk amek ara texdem. Tɛedda teldi kan tawwurt merra teffeɣ-d, tetteddu kan themmel, ur teẓri abrid ara d-tawi. Ur tebɣi ara ad tuɣal axxam baba-s. Tuggad imawlan-is, tessetḥa deg lǧiran-nsen, terna tɛella anezgum i uqemmuc n medden ur nreḥḥem ara, ladɣa lxalat d ayen i d leqdic-nsent. Ad tetteddu kan imir, aqudim iseṭṭfar gma-s, ur tewwi ara s lexber lammi d-tufa iman-is deg tlemmast n teẓgi neɣ n lɣaba. Tuɣ dayen kkawent tgecrar-is, texxax deg ɛeyyu. Twala-d akka yiwet n ttejra, teqqim ddaw-as ad teddari f iṭij, ad ternu ad tesgunfu, ad testeɛfu. Tessers imir afus-is kan f lḥenk-is, tettmektay-d ayen iɛeddan, tettettru. Ladɣa iḍ-a teččewčiw nnig uqerruy-is f ttjur, aḍu yetthuzzu-d. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ, teẓẓar-d f lebɛid iɣersiwen n teẓgi neɣ luḥuc n lɣaba ttɛeddayen. Lammi ibeddu yiṭij drus ad iɣli, itteddu-d yiḍ. Taninna tebda-tt-id tugdi, testuḥec. Lemmi tebren kan akka udem-is ɣer tama tayeffust, tufa-d yiwen uterras, d argaz s lekmal-is ibedd-d zdat-s. Xerṣum tedduqqes, tennexṭaf, tuggad-it. Dɣa argaz-agi yella yettidir deg yiwet n taddart. Lemmi yewwḍen akk imdanen, yuɣal ikkes-asen-tt-id iɣuccihen, ittemrafi ur isekked yiwen. Irwel fell-asen ɣer teẓgi, ittidir din kan iman-is deg wacḥal iseggasen aya lammi yuɣal amzun d waɣzen. Yebna-d kan akka yiwen n wexxam ugerbi s wakal d yeblaṭen, iseqqef-it s yifer d yesɣaren, ittili dinna, itett ayen i d-iṣṭaḍ s ifassen-is d iɣersiwen, ladɣa d ameṣyaḍ ifazen. Xerṣum deg ubrid n tuɣalin-is ɣer wexxam, mi d-iɛedda zdat Tninna yufa-tt-id ddaw ttejra, issawel-d s taɣect-is tazehrant issedhacen, isseqsa-tt-id. Inna-yas: "D acu i kem-d-iwwin ɣer da a yelli-s n wemdan? Yak nekk rewleɣ-d fell-awen, xṭiɣ-awen, d acu i mazal teṭṭafarem-iyi-d? Neɣ tettnadiḍ f lmut-im?" Taninna meskint akken tettergigi s tugdi, terra-yas-d. Tenna-yas: "Ala, ala, ur ttnadiɣ ara f lmut-iw, d argaz-iw kan i yi-ibran." Yerna yesseqsa-tt-id. Tenna-yas: "Ahat illa kra i s-txedmeḍ mi m-ibra?" Tin terra-yas-d. Tenna-yas: "Ala, ur s-xdimeɣ acemma, anagar i d-ibra deg lbaṭel. Ssebba kan akka d tameẓyant i tessamɣer taluft, tessaweḍ-itt ɣer inebran. Ihi tura netta iṭellem-iyi, tebɣiḍ ad yi-tṭellmeḍ daɣen kečč ad yi-tenɣeḍ?" Ɣlin-as-d imir daɣen imeṭṭawen, tettru. Ihi argaz-nni mi tt-id-iẓra akkenni, iḥerrek-d wul-is, tɣaḍ-it. Tenna-yas: "Ihi ur ttaggad, aql-ikem deg laman d ṭṭman. Ma la tqebleḍ almi zzwaǧ akken i d-inna Ṛebbi d Nnbi, ad tiliḍ daɣel ɣur-i ur kem-ittxuṣṣu cemma. Tin imir teqbel, yedda-d yid-s almi d axxam baba-s, ixeṭṭeb-itt ɣer imawlan-is fkan-as-tt. Ssin akkin, tedda yid-s ɣer uxxam n ugerbi deg teẓgi, sɛeddan ussan deg talwit, deg lehna d tumert. Win itteffeɣ ɣer teẓgi, ittseṭṭaḍ tiɣzalin, tisekrin, igtal, kra yellan d lxir ittawi-yas-t-id ɣer uxxam. Ma d Taninna, tessewway-as-d, tberrez-as-d axxam, tessirid-as iceṭṭiḍen-is, ula d netta daɣen ur t-ixuṣṣ ucemma, lḥala-ines d tazedyant, lqut itett d abninan, ttidiren deg talwit, deg lxir tixyarin ur hen-ixuṣṣ ucemma. Ihi akken akken, ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, lammi d yiwen wass. Ikka-d tawwurt urgaz-nni, yuɣal-d deg teẓgi, ikcem-d axxam, yufa-d tameṭṭut-is Taninna tesḥanzu, udem-is ur s-iɛjib ara. Iseqsa-tt-id, inna-as: D acu i kem-yuɣen akka a Taninna? D acu i yeḍran akka mi tesḥanzuḍ? Udem-im ur yeɛjib ara. Tin tesseɛraq-as, tegguma ad s-tini. Tenna-yas: Ala, ur yuɣ ucemma, kra ur yelli, d lxir kan. Winna yessutur kan ad s-tini tidet, yegguma ad s-iṭṭixxer. Lammi d kra n cwiṭ kan akka ifaq-as. Inna-as: Ah, tura i faqeɣ. Yella d acu i kem-iceɣben, tcedhaḍ imawlan-im. S wamek imir i tesqers tidet. Tenna-as: Akka i yella lḥal ay argaz. Acḥal ay ur ẓriɣ imawlan-iw, wellah ar cedhaɣ-ten nezzeh. Yerra-yas-d urgaz-is, inna-as: D aya kan? Acu umi ur d-tenniḍ ara deg wacḥal aya? Ur m-ttekkseɣ ara imawlan-im. Heyyi-d iman-im tura yakan ad kem-awiɣ. Ɣur-m ad m-fkeɣ tlata wussan ad tekkseḍ lxiq ɣer imawlan-im, ass wis rebɛa ad d-aseɣ ṣṣbeḥ zik zik ɣer lefjer ad kem-d-rreɣ. S lferḥ d ameqqran, Taninna tɛedda ɣer lqecc-is treyyes, tersa-d tisebbaṭin-is, yedda yid-s almi d rrif n teẓgi, iḥbes din. Inna-yas: Ruḥ tura kemmi kemmel abrid-im armi d axxam baba-m, ma d nekk ad uɣaleɣ syagi. Yak nniɣ-am ur zmireɣ ara ad ẓreɣ imdanen. Ad tɛedda tkemmel tikli, yiwet yiwet, larmi tewweḍ ɣer uxxam baba-s. Akken kan i s-ldin tawwurt, ɛeqlen-tt d Taninna, ɛeyṭen merra s lferḥ. Uzzlen-d ɣer ɣur-s, yerran-as akk iɣallen, baba-s, yemma-s, ayetma-s, isetma-s. Ula d lǧiran mi d-slan uzzlen-d daɣen ad tt-ẓren. Cedhan-tt merra, ladɣa imawlan-is ɛuzzen-tt, qudren-tt, budden-tt, ɛellen-as imensi n lɛali n lɛali, kul lxir yersa-d. Deffir imensi, qqimen akk yid-s s taḍsa n ccraḥa, iɛum-d lferḥ f uxxam. Steqsayen-tt-id merra amek tettidir d urgaz-nni deg teẓgi. Taninna teckeṛ-asen-d argaz-is, tenna-yas: Wellah ur ixuṣṣ ucemma, d argaz d wawal, iḥuder-iyi, ibudd-iyi anagar lxir i yexdem. Ur ittaggad yiwen, ittkel anagar ɣef Ṛebbi d ugecrir-is, ittawi-d rrezq s ufus-is. Deg wasmi ddiɣ ɣer uxxam-is ur yi-issefqaɛ ur yi-iḥeyyef. Ladɣa azekka-ya daɣen akken i tt-id-sseqsayent lxalat n lǧiran-nsen. Ma d nettat anagar i sen-teqqar ayen lɛali f urgaz-is, tettcekkir-asen-tt-id lammi ɛuddent ad asment zzi-s. Lameɛna yemma-s ikcem-itt ccekk, tkerreb kan teɣɣaz d acu ara s-tini. Teqqar-as: Zeɛma deg mi teddiḍ ɣur-s ur kem-iwwit, ur kem-iḥqir, ur s-tekkiseḍ akka kra wayen n diri? Taninna a s-tettgalla, a s-teqqar: Ala a yemma, wellah deg mi wwḍeɣ uxxam-is siwa lxir ẓriɣ-t deg tama-s. Armi iɛedda yiḍ-nni aneggaru wis tlata, d taṣebḥit n wass wis rebɛa, mi d-slan i tɣuri uyaziḍ ɣer lefjer, kkren-d zik zik, ukin deg yiḍes. Truḥ-d yemma-s ɣer Taninna ad tt-id-tessuki-tt, ad tt-id-tessedkul-itt, tɛawed testeqsa-tt-id daɣen. Tenna-yas: Yerra-d fell-am Rebbi a yelli ma ur yi-d-tenniḍ tidet. Ma yella ur kem-ikkat ara, ur kem-issedhac ara. Taninna terra-yas-d, tenna-yas: Ah a yemma, ziɣ mazal-ikem kan am zik tettaṭṭafeḍ deg wawal. Wellah anagar i yesɛa yiwet n nnebca d tameẓyant kan akka-yini. Ẓriɣ-tt ulac fell-as, ṣebreɣ-as. Yemma-s tecɛel allen-is, tenna-yas: D acu-tt, d acu-tt? Ini-tt-id a yelli, ur ttaggad ara mi telliḍ gar imawlan-im. Tenna-yas: Nniɣ-am a yemma, ittfuḥ nnefs-is, ittfuḥ am uṭuṭ. Awal uṭuṭ neqqar-it-id nekkni lḥaǧa yettfuḥen nezzeh. Llan widak i d-iqqaren d awlim uɣelmi neɣ umaɛiz neɣ ubeqri, imar ikker d tikeččawin yettfuḥ. Win i t-issnen akken nniḍen, ad ɣ-t-id-yini deg le commentaire, ad nelmed akk i twagara-nneɣ. Ihi terra-yas-d yemma-s, tenna-yas: Ma yella d waya kan a yelli tekkseḍ nnqes, ṭill akk ɣer wayen lɛali yellan deg-s, qmec tiṭ-im ɣef waya, ḥseb-it d kra ur nelli. Deg teswiɛt-nni mi tettmeslay akken tmeṭṭut akked yelli-s, ziɣ argaz-nni tuɣ yewweḍ-d zik zik akken deg talast, deg ṭṭlam, iqqim deffir wexxam ad isteɛfu, yerna yettraǧu ar d-yali lefjer. Ziɣ kra yettmeslay akk yemma-s d yelli-s f umeẓẓuɣ-is. Ijreḥ-it nezzeh wawal-nni d-isla akken ɣef tmeṭṭut-is mi s-tenna ifuḥ uqemmuc-is. D acu kan, iǧǧa-tt akken deg wul-is ur d-inni kra. Isṭebṭeb-asen-d ɣer tewwurt, mi s-tt-id-ldin, inna-yas: Yya tura d abrid ad nuɣal a tameṭṭut. Taninna tejmeɛ-d takemmust n tceṭṭiṭin-is, terna thegga-yas-d yemma-s tarzeft, tefka-yas-tt-id, ṭṭfen-d imir abrid-nsen s tuɣalin ɣer teẓgi. Dɣa argaz-is kra iteddun deg ubrid ur illi ara bxir, iban-d ɣef wudem-is akken yenxerwaɛ. Lḥaṣun teddun, teddun, teddun armi kecmen ɣer tlemmast n teẓgi, ɛeddan-d d umkan anda yeǧǧa taqabact-is. Ibedd-d imir dinna, yenna-yas: A tameṭṭut, a m-iniɣ, Ddem taqabact-ihin tewwteḍ-iyi-d ger wallen-iw." Taninna teqqim tewhem deg wayen i s-d-issuter. Tettaḍ-tt-id, tenna-as: "Amek ara k-wteɣ kečč d argaz-iw?" Winna yecɛel-d allen-is, yerra-yas-d s zzɛaf, iɛeyyeḍ-d fell-as. Tenna-as: "Nniɣ-am wwet-iyi-d, mačči d ttmesxir ay ttmesxireɣ." Tinna imir teɛqel-it a ziɣ s wul-is i yezɛef, lameɛna d acu d ssebba ur teẓri ara. Tuggad-it, truḥ ɣer tqabact-nni teddem-itt-id, teggar tettqil, teggar tettqil, teqqel tefka-yas yiwet n tiyita ger wallen, tjerreḥ-it-id kan ur tt-tenɣi ara. Din din i d-uzzlen idammen-is. Tinna mi teẓra akken idammen-nni tedhec tɛeyyeḍ, tuzzel akken s imeṭṭawen tettqellib d acu ara s-texdem ad s-teḥbes idammen-nni. Lammi d-tufa yeǧǧufu ma ger aman, tekkes-d kra iferran, teqqen-as-ten ger wallen. Terna tcerreg-d aceṭṭiḍ deg tqendurt-is, teqqen-as-t s wamek i ḥebsen idammen, nettat akken mazal-itt tettergigi deg tugda, ur tennum ara d tlufa-yi. Lammi d-wwḍen axxam, iṭreḥ deg wusu, 30 n wussan nettat tettbeddil-as ddwa, lammi d ayen ijji iḥla. Tenṭeq imir Tninna, tenna-yas: "Lḥemdullah a sidi, mi d ayen teḥliḍ. Atan ass-a yella mi ferḥeɣ s yes-k." Win imir ikkenker-d fell-as, tenna-yas: "Belleɛ aqemmuc-im susem, amek ara tferḥeḍ s ufuḥan uqemmuc?" Tenna-yas: "Iles-im i d ẓẓerb-im, ma teṭṭfeḍ ad kem-iḥrez, ma tserrḥeḍ-as ad kem-ixdeɛ. Lǧerḥ ad ɛeddin fell-as wussan ad ijji, akken i yejji lǧerḥ-iw ger wallen-iw, ma d lǧerḥ n yir awal ur itejji ara." Ineggez fell-as imir ixneq-itt, iɛeṣṣer, iɛeṣṣer, lammi d ayen tessufeɣ tarwiḥt temmut. Tenna-yas: "Lliɣ rewleɣ f imdanen ufiɣ talwit, d acu i yi-yewwin ad uɣaleɣ ɣur-sen?" Iqqel imir yettidir iman-is kan akken i yella deg tazwara, amzun d waɣzen. Ihi ay aytma, lɛali wi ttaṭṭafen iles-is, wi ttmeyyizen lehdur-is qbel ad d-ffɣen deg imi-s. Lehdur n diri weɛren, lǧerḥ-nsen deg wul ur itejji ara. Qqaren-d daɣen awal am terṣaṣt, ma teffeɣ-d deg tmekḥelt ur tettuɣal ara. Ddunit teddewwir. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef yiwet n tmeṭṭut tuɣ ttajer d amerkanti. Isɛa taḥanut annect-ilatt n lqecc n llebsa akked leqmac neɣ lkettan. D acu kan, argaz-ayini d aqerṭiṭ d amecḥaḥ, itteẓẓeg tizit. Armi d yiwen wass, yuɣ-d ayaziḍ izla-t-id. Inna-yas i tmeṭṭut-is: "Sewwaɣ-d kra kan deg-s i yimensi, ayen i d-yeggran eǧǧ-it i wussan nnaṭnin." Tameṭṭut-is tenna-yas: "Irbeḥ." Tessers taccuyt, tessew-d imensi n lɛali akken s uyaziḍ-nni, lammi d-iwwa, qqimen-d ad ččen. Gran kra n tleqqimin kan akka deg imawen-nsen, slan-d i usṭebṭeb deg tewwurt. Iɛedda ikker urgaz-nni ad tt-ildi. Yufa-t a ziɣ d amattar i d-ibedden, issutur wara s-d-ifken kra lɛic ad t-yečč, illuẓ nezzeh. Argaz-agi bab n uxxam, iɛeyyeḍ fell-as, iqceɛ-it, irna ireggem-it. Inna-s: "Ruḥ anda ara tettreḍ, beɛɛed ɣef tewwurt-iw. Ayhuh, ayhuh, tesbeddeḍ-aɣ deg idmaren." Amattar-nni iɣaḍ-it lḥal. Inna-s: "Wah a yemma, amer mačči d tamara n laẓ i yi-idemmren, tilaq ur d-sṭebṭbeɣ ara ɣef tewwurt-ik." Ttajer-nni ur iǧǧi ara amattar-nni ad d-ikemmel awal-is. Iǧǧa-yas-t akken d azgen, iwet-d tawwurt-nni, isekkeṛ-itt-id ɣef wudem-is, yuɣal-d imir s ucennef ad ikemmel imečči-ines. Tameṭṭut-is imir tlewwem-it-id. Tenna-yas: "Wah, yeɛni meskin mi tewteḍ akken tawwurt fell-as, terniḍ tregmeḍ-t, tqecɛeḍ-t." Yerra-yas-d urgaz-is akken s ucennef. Tenna-yas: "D acu tebɣiḍ ad s-xedmeɣ ih?" Terra-yas-d tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "Lukan tefkiḍ-as uma d tiferret akka ad ikkes laẓ. Wah, yeɛni meskin." Winna yerra-yas-d. Tenna-yas: "Amek? Ad s-fkeɣ tiferret? Waqila thebleḍ, tedrewceḍ." Terra-yas-d tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "I umbeɛd d acu i yellan deg tferret? Yerna ma lakan ur thewwineḍ ara ad s-tefkeḍ, uma yakan ini-as-d awal lɛali. Kečč ur s-teǧǧiḍ ur s-txellfeḍ, atan ad tawiḍ zzi-s ddnub." Ini-as: "Ama ttsaɛafeɣ imattaren-ayi, ad xluɣ axxam-iw." Aruḥ, ɛeddan kra wussan kan akka deffir tedyant-ayini, taṣebḥit yiwen wass, ikker-d ttajer-ayini, iruḥ ɣer tḥanut-is akken i yuɣ tanumi. Lammi yessejba fell-as kan yefsex wudem-is, teldi tɛebbuḍt-is. Tender zzi-s tmes, yerɣa kra wayen illan zzi-s, anagar i d-yeggra yiɣed d tergin. Yuɣal-d imir ɣer uxxam amzun d amehbul, ittceqqir deg ifassen-is, iqqar-as: "A dayen, uɣaleɣ-d d aẓawali, a terɣa tḥanut-iw, kra ur d-yeggri." Tameṭṭut-is imir tettṣebbir-it-id, tettɛeddil-as-d leɛqel. Teqqar-as: "Ur ttaggad ay argaz, cci yettwaxlaf, i yelhan d ṣṣber, taxriḍt n Rebbi wessiɛet. Ur qeṭṭeɛ ara layas ɣef Rebbi, d netta i yettrezziqen." Winna yejhel, yemxel, yegguma akk ad iṣber. Isusem akka kra n cwiṭ kan, yeqqel issawel-d. Inna-yas: "Nniɣ-am a tameṭṭut, deg sya ar d-irzeq Rebbi akka i teqqareḍ, ruḥ ad truḥeḍ axxam baba-m, ur yi-d-rren ara iman-im deg ccnaq d ayen ad kem-ttɛeyyiceɣ." Ibra-yas meskint i tmeṭṭut-nni. Lameɛna ixlef-as-d Rebbi, tɛawed zzwaǧ, tuɣ argaz n lɛali, iṣerwa-yas lerbaḥ deg ufus-is. D aḥnin d imhewwan, ttɣiḍen-t imeɣban, kra wi d-imudden afus-is ɣer ɣur-s ɣer ṣṣadaqa ur t-ittḥeccim ara. Armi d yiwen wass, tɛell tmeṭṭut-nni imensi n lɛali, tger-as sin iyuzaḍ akka d imeẓyanen, nettat d urgaz-is yal yiwen s wagla-s. Lemmi d-yewwa, qqimen-d ad ččen. Taswiɛt kan slan-d i usṭebṭeb deg tewwurt. Inna-yas i tmeṭṭut-is: "Ruḥ tura ldi tawwurt, ẓer menhu i d-isṭebṭuben." A truḥ teldi tawwurt, teqqel-d. Tenna-yas: "D yiwen uẓawali, issuter-d zzeg-neɣ ma nesɛa kra n lɛic ad s-t-nefk ad t-yečč, inna-k lluẓeɣ." Yerra-yas-d urgaz-is, inna-yas: "Efk-as yiwen uyaziḍ akken d akemmali, atan sin i yellan, lḥemdullah illa lxir. Wellah ur ḥeccmeɣ win ara d-iwten deg tewwurt-iw." Tin temmekta-d argaz-nni-ines amezwaru-nni amecḥaḥ, tufa mxalafen am igenni d lqaɛa. Tenna-yas: "A ma sseɛd-ik a wi sɛan ul-ik." Teddem yiwen uyaziḍ, tewwi-yas-t i umattar-nni, tefka-yas-t, tuɣal-d imir teqqim-d ad tkemmel imečči-ines, argaz-nni-ines iẓra-d imeṭṭawen deg wallen-is. Iwhem, inna-yas: "D acu i kem-d-issettrun akka a tameṭṭut? Atan mačči s wudem i truḥeḍ i d-teqqleḍ." Terra-yas-d, tenna-yas: "Ih, ttruɣ ɣef ddunit amek i tettneqlab. Ameɣbun ay d-ibedden akka ɣef tewwurt-nni, d-tefk-as ayaziḍ, wellah ar d argaz-nni-ines amezwar." Temla-yas-d akk imir amek i yella d aqerṭiṭ d amecḥaḥ. Tɛawed-as-d imir tadyant-nni asmi i sen-d-yusa uẓawali, ibedd-asen-d ɣer tewwurt, iqceɛ-it, irgem-it, isekkeṛ fell-as tawwurt. Argaz-is imir issusem akka kra n cwiṭ kan, irna-yas-d awal i tt-iswehmen akteṛ. Tenna-yas: "Nniɣ-am a tameṭṭut, ma yella wa i d-isṭebṭben akka deg tewwurt-nneɣ tura d netta i d argaz-im amezwaru, awelleh ar d nekk i d aẓawali-nni i iqceɛ akken ihi." Sebḥanek ay axellaq, akka i teddewwir ddunit. Ma telliḍ bxir ur ttkalay ara, ma telliḍ deg lɣir ur ttaggad ara. Ass d agla-k ay amdan, ass fell-ak. Win imi d-ifka Rebbi cci ur issin ara amek ara s-iddu, ad d-yas wass ad s-ittwikkes, ad d-iǧǧ kan lɛib. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Uqbel kan ad nebdu tamacahut n wass-agi, bɣiɣ ad d-smektiɣ ayetma isetma iṭṭafaren la chaîne-nneɣ Issin TV, belli la vidéo i d-xedmeɣ deg wayen iɛeddan isem-is Nnif Uqbayli, akken yid-s daɣen tamacahut nnaṭnin n leqder n taddart i d-xedmeɣ ass umenzu n décembre 2023, ad tafem ixef lxiṭ-is ddaw la vidéo deg la description. Ttuɣ ur d-udireɣ ara belli kkseɣ-tt-id deg udlis Inzan d teqsiṭin i d-yura Ḥmed Ḥamaduc, issufeɣ-it-id Useqqamu Unnig n Tmazɣa neɣ l'HCA aseggas n 2007. Dɣa adlis-agi isdukkel-d inzan akked teqsiṭin n Leqbayel yesɛan azal meqqren, d leqdic ilhan, igerrzen, ifazen. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ad rnuɣ ad farṣeɣ tagnit ad ssutreɣ deg gma-tneɣ amaru Ḥmed Ḥamaduc akked Useqqamu Unnig n Tmuzɣa akked kunwi ayetma isetma, surfet-iyi, semḥet-iyi mi ɣelṭeɣ, ulac ur nɣelleṭ ara. Ad wen-d-iniɣ belli tamacahut-agi akked tidak i d-nniɣ deg wussan iɛeddan, wwiɣ-tent-id deg udlis n tmucuha Ɛebdelɛaziz Lɛerwi, yiwen umaru n Tunes. Ufiɣ timucuha-ines wulment, sɛant lmeɛna, yugem-ihent-id ula d netta deg ccfawat itunsiyen i d-yusan deg yidles amaziɣ n tmura n Tefriqt Ugafa. Ihi nekk rriɣ-tent-id deg taɛrabt n ddarǧa n Tunes ɣer teqbaylit. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw tura srid ɣer tmacahut n wass-agi. Ahat deg ṣṣalḥa. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, yella yiwen ugellid neɣ sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi, yesɛa aneɣlaf neɣ lwazir akken sɛan akk sslaṭen ineɣlafen. D acu kan, agellid neɣ sselṭan n tmacahut-agi ikreh aneɣlaf-is am lmut, ur izmir ad t-iẓer usekkud-is. Dɣa annect-agi ulac deg-s lewhama, imi tiget igelliden kerhen ineɣlafen-nsen. Qqaren-d ahat deg 10 igelliden, setta neɣ sebɛa ara tekkseḍ deg-sen kerhen ineɣlafen-nsen. Iwacu? Laxaṭer win ara d-iqqaren tidet, iqqar-d awal lɛali, kerhen-t medden. Imi aneɣlaf neɣ lwazir d wayi d leqdic-is, tiɣimit-is dima zdat ugellid, ittak-as isemtar, lewṣayat, xdem akka, xdem akka, maca akka, inehhu-t ala ɣer lxir. Lameɛna ur ɛdilen ara igelliden. Llan wid ibɣun awal lɛali, ttṣenniten di ṛṛay iṣelḥen, llan wiyiḍ bɣun d ṛṛay-nsen kan nuhni ara iɛeddin, kerhen win ara sen-d-izgen deg ubrid, ttbinen-asen-d ineɣlafen-nsen amzun d ablaṭ deg usebbaṭ, ilmend waya kerhen. Ihi ad d-nuɣal almi d agellid n tmacahut-agi-nneɣ, nenna-d ikreh aneɣlaf-is. Ayen i s-d-inna d asemter neɣ d nnaṣiḥa ad s-d-iffeɣ d anemgal, contre. Akken, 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 armi d yiwen wass yuṭen uɛudiw n sselṭan-agi. Netta ammaɣ-as i yeɛziz fell-as. Qqaren-d issaweḍ lammi t-isseɛlaf, isseččay-as tikamnin neɣ lǧelǧlan, issesway-as aman iǧeǧǧigen, aman n zzher. Xerṣum ittḥadar-it, iskelkil-it amzun d mmi-s. Lammi d ass-n deg wacu i yuṭen uɛudiw-ayen-ines, iččur-d ssraya-ines d ṭṭebba neɣ d imejjayen keččmen tteffɣen. Ma d netta tettengay twenza seg tidi n zzɛaf, Ibedd-asen-d ɣer tewwurt, ittgalla deg imejjayen-nni, inna-yas: "Win ara d-yinin yemmut uɛudiw-ik, ad s-qerṭeɣ aqerruy. Netta ladɣa ayen yuran ad iɛeddi, ur t-ittarra sselṭan neɣ flan." Ihi aɛudiw-nni ur iɛeṭṭel ara deg waṭṭan-is, immut. D acu kan aɣbel ameqqran, war issiwḍen lexber i sselṭan. Yal yiwen deg iɛessasen-nni iqqar-as: "Nekk i texṭa-yi taluft." Yal yiwen deg imsujjiyen-nni iqqar-as: "Mačči d nekk ara s-yinin." Ugaden merra. Iɛedda issawel-d uneɣlaf-nni, inna-yas: "D nekk ara s-issiwḍen lexber i sselṭan. Ayen yebɣun yeḍru, d lmut neɣ tudert, kra yellan deg ufus n Rebbi." Iffeɣ-d imir ɣer ɣur-s, ibedd-d gar ifassen n sselṭan. Inna-yas: "A sidi sselṭan, aɛudiw-ik." Urɛad ur d-ikemmel awal-nni, igzem-as sselṭan tameslayt. Inna-yas: "Ur d-qqar ara d aɛudiw i yemmuten." Irra-yas-d uneɣlaf-is, inna-yas: "Ihi ad aɣ-d-tanecfu, atan deg imi-k i d-iffeɣ, mačči deg imi-w." Win imir ikker ittɛeyyiḍ, itettru amzun d mmi-s d tasa-s i yemmuten. Iqqar-as: "Ay aɛudiw-iw, ay aɛudiw-iw, amek ara xedmeɣ tura?" Aneɣlaf-is ittṣebbir-it-id, inna-yas: "Aha sidi sselṭan, sɛu leɛqel. Ɣadil d kra n txessarin timeqqranin i d-iteddun ɣur-k, teṭṭerṭeq deg uɛudiw-ik. Ur s-teɛlimeḍ ahat deg ṣṣalḥa. Ad teddreḍ kan kečč ay agellid-nneɣ, ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ am axir-is." Agellid-nni iberrem-d ɣer uneɣlaf-is s yir axeẓẓur, iɛeyyeḍ-d fell-as. Inna-yas: "Teslim-d ay irgazen d acu i d-inna? Inna-yi-d ɣadil deg ṣṣalḥa. Taxessart am ta i teqqareḍ-iyi-d d ṣṣalḥa? Wellah ma tettneḥcameḍ i yi-d-innan akka." Xerṣum izɛef fell-as nezzeh nezzeh. Aruḥ, xerṣum ɛeddan wussan d waguren, taluft-nni yettu-tt ugellid, d ayen temsa deg uqerruy-is. Akken akken, armi d yiwen wass, anda daɣen yelli-s tuṭṭen, ur tɛeṭṭel ara deg waṭṭan-is, tessufeɣ tarwiḥt, temmut. Dɣa yeɣli-d leḥzen f ssraya-nni d ameqqran, rsan irkelli lqecc aberkan. Xerṣum azekka n tmeṭṭent, ibedd-d ugellid-nni yettqabal imɛezzan imṣebbren. Acḥal igelliden i d-yusan deg tmura, d ineɣlafen, imusnawen, imerkantiyen ččuren d tiwwura. Ddunit Rebbi anda tettkemkum d lɣaci, ḍegger aɣerbal ɣer lqaɛa ad yufrar. Ataya yunez-d, iqerreb-d ɣur-s uneɣlaf-is daɣen ula d netta ad t-id-iṣebber. Issekna ɣur-s aqerruy-is s leqder, isellem fell-as, inna-yas-d mebla aḥebber: "Ahat deg ṣṣalḥa a sidi sselṭan, akka xir wala kter." Agellid-nni amzun iddem-it-id leɛǧeb Rebbi ɣer igenni, ibra-yas-d ɣer lqaɛa deg zzɛaf. Iɛeyyeḍ-d fell-as: "D anta ṣṣalḥa i yellan dayi? Tella txessart icban taxessart n tasa d tarwa? Neɣ ur teqniɛeḍ ara s lmut yelli? Ihi d acettef i tceṭṭfeḍ zyi?" Ixezzer-it-id amzun d aɛdaw ɣer uɛdaw-is. Iwehha-yasen imir i yiɛessasen-is ad t-awin ad t-yerren ɣer lḥebs. Dɣa akken ay teḍra, awal ugellid ilaq ad iɛeddi. Ṭṭfen-t-id, gren-t deg tkermuḍt neɣ deg lḥebs, isɛedda-d dinna azal n 3 wayyuren. Ihi ussan ineggura mi yella akken deg tkermuḍt neɣ deg lḥebs, llan-d wuguren gar ugellid-is d ugellid n tmurt-nni zdat-sen s ssebba f tlisa. Yal yiwen deg-sen isseɣlaḍ deg wayeḍ, iqqar-as d nekk ay iṣeḥḥan. Dɣa ur msefhamen ara, izad lḥal wagar-asen, wwḍen lammi d-ɛezmen ad kecmen deg ṭṭrad neɣ deg lgirra. Agellid-a imir terra-t tmara, yeḥwaǧ wara s-d-ifken afus n lemɛawna. Imekta-d imir aneɣlaf-is i yerra ɣer lḥebs, iceyyeɛ iɛessasen-is ad s-d-serrḥen am akken acemma ur yeḍri. Iffeɣ uberraḥ i ṭṭrad, ikker uheggi iserdasen akked umrig neɣ ṣṣlaḥ, lɣaci daɣen ijemmeɛ lɛula i teswiɛt n ḍḍiq d lqerḥ. Ur tɛeṭṭel ara tecɛel, yekker uɣebbar d ṭṭrad wagar-asen. Nuba deg teksart, nuba deg usawen, uzzlen idammen, ɣlin yerwiḥen. Ur tezzi ara ddurt, tama n sselṭan teɣli texṣer, lɛesker-is ifuk yenger. Sselṭan n imir ijerreɛ terẓi d lemṛar n lexṣara, izzuɣer-d imir iṭarren-is s taẓeyt ɣer ssraya. Temmug-as-d tfeqqust, ddunit ur tewwit ara. Dɣa tamurt akk tesḥanzu, lɣaci akk ur incerreḥ ara. Ṭṭrad-nni iǧǧa-d axeṣṣar d ameqqran deg tmurt, acḥal igujilen, acḥal n tudgal, anda i tɛeddaḍ ad tesleḍ i yimeṭṭawen d usxinfef. Ihi deg teswiɛt am tayi, ha-t-ay uneɣlaf-is ikcem-d ɣer ssraya. Iggar ittqil, iggar aṭar ittwexxir, iɛewweq amek ara s-d-yini ugellid. Ixemmem, ixemmem, yufa d tayi d taswiɛt kan anida ilaq ad s-d-immeslay, ad s-d-iɛell tabgest, lkuraj. Mi d-ikka tawwurt ikcem-d, ibedd-d zdat-s, isellem-d fell-as, inna-yas: "A sidi sselṭan, ssiwseɛ deg lbal-ik. Ulac deg ddunit mmi-s n tmeṭṭut ur nɣelleb ur nettwaɣlab. Akka i d-ifka Rebbi ddunit, yerna ahat ɣadil deg ṣṣalḥa." Agellid akken i d-isli i wawal-ayi kan, udem-is yebda yettizwiɣ yettiwriɣ, tecɛel deg-s tmes amzun ittcarraj. Acḥal aya netta yekṛeh ad isli i wawal-ayi, lameɛna tikkelt-ayi iqerḥ-it ugar n wayen iɛeddan. Ixemmem, ixemmem, iɛedda iɛzem-d ad t-ineɣ, ad yawi leɛmer-is, ad ithenna deg-s. Inna-yas: "Ffeɣ ssayi a yiwen n ccmata, ur k-ḥwajeɣ ara ad k-ẓrent wallen-iw. Illa kra n txessart kter n tayi? Tella twaɣit yugaren tayi?" Aneɣlaf-nni ibellez tiqudimin-is, yeffeɣ-d ssinna s temɣawla. Ssin akkin, iɣra-d ugellid-nni yiwen deg iɛessasen-is ad d-yas. Mi d-yusa, inna-yas: "Ad k-fkeɣ 3 wussan, ad tawiḍ azrem umi qessiḥ ssem-is ugar izerman akk yellan deg ddunit." Iffeɣ-d imir uɛessas-nni, iruḥ yessutur f uzrem-ayini, yekka-d akk fell-as ddunit lammi t-yufa. Wid i s-t-id-yufan akken, nnan-as yiwet n tiqqit deg ssem-is izmer ad ineɣ 100 terras. Ihi yuɣal-d, yewwi-as-t-id i sselṭan deg tcekkart. Sselṭan-nni yefka-yas-d imir tabuqalt ideqqi, yenna-yas ger-it-id zdaxel, rnu ger-as zdaxel lkaɣeḍ. Ixdem akken i s-d-yenna, yefka-yas-d imir ugellid-nni takemmust n yidrimen d arraz, yenna-yas imar ad teffɣeḍ syagi, ndeh-as i uneɣlaf-iw ad d-yas. Dɣa sselṭan-nni iddem-d tabuqalt-nni, issers-itt f yiwen n lekder ɛlayen yellan din deg uxxam n yinebgiwen. Lammi d-yewweḍ uneɣlaf-nni, isellem f ugellid, agellid yenna-yas ɣriɣ-ak-d, bɣiɣ ad neqqim ad nemmeslay kra f wayen iɛnan tamurt. Lammi fuken tameslayt, yenna-yas ugellid-nni i uneɣlaf-is, yenna-yas ay aneɣlaf-iw, yenna-yas ddem-iyi-d kan tabuqalt-ihin, tella yiwet n twerqet dinna, bɣiɣ ad yi-tt-id-teqraḍ. Netta ladɣa agellid-nni iẓra belli aneɣlaf-is wezzil lqedd-is, ur ittiweḍ ara ɣer lekder-nni. Ixdem-as-tt akken f ddemma. Yenna-yas uneɣlaf-is a sidi sselṭan ur ttiwḍeɣ ara. Yenna-yas ugellid-nni ddem akersi taliḍ fell-as. Wayi d ayen isehlen. Agellid-nni iqsed aneɣlaf-is ad yerr afus-is zdaxel n tbuqalt-nni mebla ma yeẓra bac ad t-iqqes uzrem-nni ad immet din din. Netta ladɣa meskin aneɣlaf-nni teṭṭef-it tezmert d ameqqran deg leɛmert, isɛa timlellay irna wezzil ur ittaweḍ ara. Ihi akken kan i yebda yettcebbib, idemmer tabuqalt-nni teɣli akkinna, netta imal-as ukersi-nni, iɣli-d ɣer lqaɛa, irreẓ deg uqejjar, mebla ma yeqqes-it uzrem-nni neɣ yeẓra d acu yellan deg tbuqalt-nni. Ma d azrem-nni, mi teɣli tbuqalt-nni, iffeɣ-d zzi-s irwel, mebla ma yeẓra-t-id ugellid akked uneɣlaf-is. Agellid-nni yuzzel ɣer uneɣlaf-is ad iẓer d acu i t-yuɣen. Nni-as, ah, suref-iyi kan ay aneɣlaf-iw, d nekk i d ssebba ɛettbeɣ-k. Yak tmenɛeḍ, a Rebbi neɣ kan ur k-yuɣ kra. Yerra-yas-d uneɣlaf-is. Nni-as, nniɣ-ak a sidi sselṭan, ayen i d-yusan mreḥba, ayen yuran fell-aɣ ad iɛeddi. Tɛelmeḍ-as, ahat deg ṣṣalḥa. Mi d-isel ugellid-nni wawal-ayini, tikkelt-ayi ur izɛif ara am wayen iɛeddan. Tura mi ijerreb ikcem-it-id leɛqel. Yufa ayen i s-d-iqqar akken a ziɣ uneɣlaf-is d tidet. Iqneɛ tura belli d netta i t-iɣelṭen. Inna-yas, Allah, Allah, a ziɣ sɛiɣ aneɣlaf d amussnaw ur ɛlimeɣ. Tura kan ay fehmeɣ lmeɛna n wawalen i teqqareḍ akken ahat deg ṣṣalḥa. D tidet a gma, aɣelluy-ayi-inek deg ṣṣalḥa, d win i k-imenɛen tilaq temmuteḍ. Awah tewwḍeḍ ɣer tbuqalt-nni tegriḍ afus-ik. Illa din uzrem ilaq iqqes-ik maɛac ad teččeḍ aɣrum. Iṭleb imir zzis ssmaḥ s nndama d imeṭṭawen, deg wass-n d asawen issuli-as deg ccan-is, irfed-as deg leqder-is, iɛuzz-it am tiṭ-is. Deg imir yettcawar-it deg kra yellan d taluft, meẓẓiyet neɣ meqqret, ansi s-d-inna ssin, ṛṛay-is d-ifka-t iṭṭfer ur s-t-ittruẓ ara. Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, ssarameɣ teɛjeb-awen, tewwim-d zzis aɛwin irebḥen. Imi ara d-iferrej Rebbi. Taqsiḍt-agi d tin i d-nenna teḍra s tidet, ɣef wamek i tettenbeddal ddunit, amek ccedda i teṭṭafar-itt talwit. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tayi d tadyant i d-teḥka yiwet n tmeṭṭut, tɛawed-itt-id ɣef tudert-is, ɣef yiman-is. Tenna-k deg wasmi ssawḍeɣ 4 iseggasen di leɛmer-iw, tuḍen yemma s waṭṭan d aweɛṛan, d win ay d ssebba-s temmut, ad s-yeɛfu Rebbi. Dɣa baba yerna aseggas deffir lmut-is ur iɛawed ara zzwaǧ. D nekk kan i d-iǧǧa d tarwa. Lammi t-demmren at twacult-is, ɛmum-is, xwali-s, nnan-as ur ilha ara ad teqqimeḍ kan akka d adgal. Ilaq ad tɛawdeḍ zzwaǧ, ad tɛemreḍ axxam, ad tawiḍ tin ara k-irefden, ad ternu ad terfed yelli-k-ayi tameẓyant. Ihi yuɣ-asen awal, iɛawed zzwaǧ, iwwi-d tameṭṭut imi yemmut urgaz-is daɣenni. D acu kan, tameṭṭut-ayini tesɛa-d tlata warrac, tlata lwacul i teǧǧa d urgaz-nni-s immuten akkenni. Tcerṭ-as d ad hen-tt-id-tawi ad ilin yid-s. Ixemmem, ixemmem, iqqel iqbel ccerṭ-is. Nni-as ɣad ilahat ad temmag am nekkini, wissen ad tuḥnan f yella-yin ad tḥader-itt. Tjerreb amek i qerriḥet lmut, tessen d acu d tigujelt. Iruḥ, iwwi-tt-id, iwwi-d yid-s arraw-is, netta lakk lwaḥi, lxir tixyarin, acemma ur d-yelli. Dɣa arraw n tmeṭṭut n baba-nni, irran baba amzun d arraw-is ula d netta, ɣas akken d nekk i d yelli-s deg idammen-is, irra-yaɣ akk kifkif, d lmuḥal ad iferreq wayar-nneɣ. Ayen i d-yuɣ i nekki, ad sen-tt-id-yaɣ ula d nuhni. Laxaṭer baba ḥnin wul-is, ttɣiḍen-t imi nuhni daɣen d igujilen yemmut baba-tsen. Ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, ɛeddan 5 iseggasen kan, yemmut baba, iwweḍ leɛfu Rebbi. Dɣa lmut-is imir tessken-d udmawen amek mmugen, widak akken i ttɣileɣ d lmalayek, ziɣ tura dayen banen-d d ccwaṭen. Dinna i ḥusseɣ imir a ziɣ uɣaleɣ d tidet d tagujilt n baba u yemma. Tameṭṭut-nni n baba akked warraw-is nbeddalen, qqlen d wiyiḍ. Mačči d widak akk ay ssneɣ asmi yella baba. Deg imir ur ufiɣ iman-iw, ṛwiɣ lmeḥna. Leɛtab, llaẓ, tiɣrit. Tameṭṭut-nni n baba ay qessiḥet fell-i, ay yeqqur wul-is am uẓru. Teḥbes-iyi-d ɣef leqraya, ur yi-teǧǧa ara ad tt-kemmleɣ. Terra-yi amzun d taklit, qeddceɣ fell-as ṣṣbeḥ leɛca, ur yi-tettaǧǧa ara ula d urareɣ d teqcicin. Dɣa ma tessuter-d zzi kra, ur zmireɣ ara ad s-t-id-xedmeɣ, ɛyiɣ. Ay teǧǧa llaẓ ass kamel ur tetteɣ lɛic. Tetteffer-it fell-i deg texxamt-is, tettsekkar fell-as tasarut. Nekk imir kra ur yelli deg ufus-iw, ttarraɣ-tt kan i lweɛd imeṭṭi. Ihi akken akken, sɛeddayeɣ-d ussan d iberkanen, ttjerriɛeɣ deg lemṛaṛ. Aṭas umi ṣebreɣ, la aḥnin la wali ad iḥadd fell-i. Armi ssawṭeɣ 15 iseggasen di leɛmer-iw, tameṭṭut n baba tefka-yi ad zewjeɣ i yiwen d ilemẓi d aẓawali. Ur s-tewqiɛ deg uẓar-is d twacult-is ma yella lhan. Ur testeqsa fell-as medden d acu i nnan, ma yella d axeddam d aneɛmar, neɣ d asekran d amakar d aqemmar. Ur testeqsa ma yezmer i uxxam neɣ ur yezmir ara. Xerṣum tettnadi kan ay teṭṭegger akin f yiri-s, ad ternu ay teqceɛ deg uxxam baba bac ad tawi, ad ternu ad tawi akk ayen i d-yeǧǧa. Ma d nekki, ssusmeɣ kan, ṭṭfeɣ imi-w, ur zmireɣ d acu ara d-xedmeɣ, laxaṭer ẓriɣ d acu ara yeḍrun didi ma nniɣ-d ala. Ɛeddaɣ ǧǧiɣ-tt kan i Ṛebbi, rniɣ dɛiɣ i wakken ara yi-d-irzeq Ṛebbi s urgaz lɛali, ara yilin d uḥnin d urḥim, ay isettu akk ayen sɛeddaɣ. Ẓriɣ iman-iw kan ay d-ggraɣ deg ddunit-ayi, yiwen ur t-sɛiɣ ɣer tayet-iw. Ihi ddiɣ d tislit zewjeɣ, lameɛna wasmi zzwaǧ. Win yuɣ akken ur iɛelli ara tameɣra, laxaṭer ur izmir ara. Ma d tameṭṭut n baba tserreḥ-iyi kan akken, ur yi-tɛelli kra. Tenna-k baba mi ara m-isselsen leḥrir, am iɛelleq ddheb yemmut, ma d nekk ur zmireɣ ara. Dɣa deg wasmi ddiɣ dayen sellmen-iyi, ur d-steqsan fell-i la nettat la arraw-is. Ihi ddiɣ yid-s ɣer wexxam-is, nersa-d ɣer tewwurt-is. Mi muqleɣ ɣer wexxam-is, qqimeɣ wehmeɣ, nɛajabeɣ. Ay meqqer, ay ɛlay, ay yecbeḥ, ur nwiɣ ara akk akka-yini. Ttmeslayeɣ deg wul-iw, nniɣ-as amek akka i d-qqaren d aẓawali yesɛa akk axxam am wagi? Dɣa netta ur yi-d-yenni ara, nekk ur t-steqsaɣ ara. Ma d nekk deg wul-iw, Ṛebbi yeẓra, wellah ar ferḥeɣ. Nniɣ-as a lxir-iw, akken as-qqaren ferḥ ay axxam ifuk ṭṭlam. Lameɛna, lferḥ-nni ur idum ara. Akken kan i d-izzi useggas, inna-k urgaz-iw a tameṭṭut, jmeɛ-d iceṭṭiḍen-im, theggiḍ-d iman-im ad ngaǧ ɣer uxxam n Naṭnin. Nekk imir bedden-iyi waman, ɛerqen-iyi lehdur. Nniɣ-as i wagi, mačči d axxam-nneɣ? Irra-yi-d, inna-k wagi mačči d axxam-iw. Wagi d axxam n umeddakel-iw, yettili deg uzɣar, deg lxareǧ, tura yessawel-iyi-d, yenna-d atan ad d-uɣaleɣ. Labud ilaq ad d-yuɣal ɣer uxxam-is. Nniɣ-as imir axi wehmeɣ. Kkreɣ imir jemɛeɣ-d akk ayen sɛiɣ d iceṭṭiḍen d iqeccucen, azekka-ya neṭṭef-d abrid-nneɣ ɣer uxxam-is n tidet. Akken kan i d-newweḍ ẓriɣ axxam-iw imir s wallen-iw, teldi tɛebbuḍt-iw, fsin ifadden-iw. Ur tufiḍ wacu uxxam i yesɛa meskin, axxam n lqermuḍ kan, leḥyuḍ-is merra ceqqeqen, tiwura-ines rkant, rrẓuẓ-is nxuxlent, aqeccuc ur t-isɛi. Lmi ttedduɣ ɣur-s ad t-lewmeɣ, ufiɣ-t iqqim issekna aqerruy-is gar tgecrar-is, isḥanzu itettru. Nniɣ-as acu mi tettruḍ ay argaz, d acu i k-yuɣen, d acu i ṭran? Ikker inna-yi-d ttruɣ, laxaṭer ndemmeɣ imi ur m-d-nniɣ ara tidet deg tazwara. Ffreɣ fell-am ur m-d-nniɣ ara axxam-nni mačči d agla-w. Seg wul-iw bɣiɣ ad m-d-iniɣ tidet, lameɛna ẓriɣ lukan ad m-d-iniɣ tidet, tilaq trewleḍ fell-i ɣer uxxam baba-m ur teqqimeḍ ara ɣur-i. Ɛelmeɣ ulac yelli-s n medden ara yi-iqeblen s lḥala-yi. Deg mi yi-d-inna akka imir, iḥerrek-d wul-iw iɣaḍ-iyi. Nniɣ-as yak nekkni d ayen nemsefham, gar-aneɣ tumert d tagri. Acemma ur izmir a ɣ-yefreq, aɣbel ur illi. Mi d-isel imir i lehdur-agi, yersa-d lxaṭer-is, iṣfeḍ imeṭṭi f wallen-is. Xerṣum ttɛeddayen wussan d leɛwam, sɛiɣ-d d urgaz-agi rebɛa teḥdayin, ǧǧiɣ-d rebɛa teqcicin. Uɣaleɣ nnumeɣ d temɛict deg uxxam-nni, ṣebreɣ i lḥala-nni. D acu kan iɣeblan ugin, gguman ad faken f uqerruy-iw. Mazal-iyi ttidireɣ deg lḥif d lqella. Ama ɣas argaz-iw mi d-iṭṭaxer deg lxedma, ikeččem-d axxam akken s ifassen d ilmawen, kra yettɛeddayen wussan i tettḍeyyiq fell-aneɣ tegnit. Nekk imir ad refdeɣ kan ifassen-iw ɣer Ṛebbi ad dɛuɣ, a Ṛebbi tferrjeḍ fell-aɣ, a Ṛebbi tferrjeḍ fell-aɣ. Armi d yiwen wass n wussan, nella ngen kan deg laman n weṭṭman, teɣli-d lehwa, iɣli-d ugeffur, yefka-d Ṛebbi lxir-is. Xerṣum igenni yeqqers deg waman, abeḥri d waḍu yekkat yesrakkat, axxam-nni akken i d-nenna d aqdim ur iṣeḥḥa ara, ur yezmir ara ad yawi akk wayen i d-itteɣlayen akken, iṣubb-d imir ssqef-nni yeɣli-d fell-aneɣ akken nekni deg yiṭas. Ur neẓri ara amek i tt-irra Ṛebbi f rrif, iḥun Ṛebbi nemneɛ merra akken ma nella deg uxxam, yiwen ur t-yuɣ ucemma. Deg teswiɛt n teswiɛin nufa-d iman-nneɣ deg luṭa. Nruja imir lammi teḥbes lehwa, yeḥbes ugeffur, tefja-d tegnewt. Nekker imir nekk d urgaz-iw ad nqeɛɛed kra kra wayen imi nezmer deg uxxam-nni. Ur tufiḍ, nerra-d kan azal s wacu ara nesdar iqerruyen-nneɣ. Neggra deg yir tudert, ggumant ad fakent fell-aneɣ lemḥani. Tawaɣit ara nesɛeddi kan ad tt-id-teḍfer-itt uletma-s. Taxeṣṣart ara iruḥen kan ad tas tayeḍ. D acu kan, ulac ccedda i sɛeddaɣ am ccedda n yiwen n yiḍ. Asmi d-yuɣal wergaz-iw leɛca, ikcem-d ɣer uxxam akken yesḥanzu. Dɣa fehmeɣ-t d idrimen i t-ixuṣṣen, ur yesɛi ara s wacu ara ɣ-d-yawi d acu ara nečč. Ɛeddaɣ bɣiɣ ad s-kkseɣ anezgum, nniɣ-as: "Ur ttaggad ay argaz, yeggra-yaɣ-d kra deg lfaṭur-nni wass-ayi. Xuṣṣen-aɣ kan kra icedduqen n weɣrum." Kkreɣ imir sburreɣ f uqerruy-iw, ffɣeɣ ɣer lǧiran ad ssutreɣ deg-sen ma sɛan akka kra n weɣrum, neɣ ad ɣ-d-reṭlen akka kra idrimen s wacu ara d-neqḍu. Dɣa lǧiran-nni, tiget deg-sen d iẓawaliyen, widak i sɛan deg-sen d imecḥaḥen d iqerṭiṭen. Wteɣ akk ɣer tewwura-nsen, yiwen ur yi-d-ifki kra, uɣaleɣ-d akken s ifassen d ilmawen. Mi yejreḥ wul-iw mi walaɣ yessi tettrunt deg laẓ, ama ɣas tamecṭuḥt-nni deg-sent d tamuṭint. Ẓrant-iyi-d uɣaleɣ-d, kecmeɣ-d kan, beddent-d akk smuqulent d acu i sent-id-wwiɣ. Ččurent-d wallen-iw d imeṭṭawen. Nniɣ-asent: "Semḥemt-iyi kan a yessi, ur wen-tt-id-wwiɣ kra. Ruḥemt ad tegnemt kan, ncallah azekka ad d-iɛen Rebbi ttawil." Ruḥent msakit ɣer wusu, ṭṭsent akken aɛebbuḍ-nsent ittqejquj deg laẓ. Ma d nekki, uɣaleɣ-d ɣer tlemmast n wawnes, qqimeɣ kan serrḥeɣ-as s imeṭṭawen. Ttruɣ, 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 lammi yekkiw yiẓri-w, ruḥeɣ imir ɣer wusu ad sserseɣ aqerruy-iw ad ṭṭseɣ. Meɛna ansi ara d-yas yiḍes? Akka i nsiɣ ṭṭallayeɣ, lammi d udem n ṣṣbeḥ maḍi s wamek i yi-tewwi tnafa yiḍes. Ig lexber lammi tefra tafat, ndekwl-d ɣer ṣṣut n yiwen wergaz yeɣɣar-as-d i wergaz-iw. Nenna-yas: "A lxir ncallah." Iffeɣ wergaz-iw ɣur-s, kra kan akka yuɣal-d udem-is yenbeddal. Nniɣ-as: "D acu i ḍran ay argaz? Anaɣ d lxir kan, ula ara d-rnuɣ i uqerruy-iw." Inna-k: "Ur ttaggad, ur ttaggad, ala lxir." Inna-k: "D tameṭṭut n baba-m i yemmuten, ɣur-s kra wussan kan aya. Arraw-is deg tlata did-sen bɣan ad zzenzen axxam n baba-m. Imi nuhni ur sɛin ara lewṣaya, ur sɛin ara ttbut belli d agla-nsen ttayalen deg-s, iwweḍ lexber ɣer ddula, ṭṭfen-ten ttahna deg lḥebs. Mi d-beyynen belli baba n uxxam-nni mazal yesɛa yelli-s tedder, ceyyɛen-d tura ɣur-m ad truḥeḍ ad tawiḍ lḥeqq-im, ad tawiḍ lwert n baba-m." Nekk imir ferḥeɣ, mačči drus, lammi d-ččurent wallen-iw d imeṭṭawen. Ruḥeɣ imir, wwiɣ-d lwert n baba, wwiɣ-d lḥeqq-iw, axxam-nneɣ anda luleɣ, anda sɛeddaɣ temẓi-w, d yiwen uɣeggwad n wakal d awesɛan zdat wexxam. Dɣa nguǧǧ-d ɣer wexxam-nneɣ, zzenzeɣ azgen deg uɣeggwad-nni n wakal, ɛelleɣ-as-d asenfar neɣ lpruji i wergaz-iw s wacu ara nidir ad nɛic, rniɣ skecmeɣ yessi ɣer uɣerbaz, ssujiɣ yelli-nni tameẓyant seg waṭṭan-is. Xerṣum deg kra wussan kan akka tenbeddal fell-aneɣ, iferrej-d Rebbi fell-aɣ akken ur nenwi. Sebḥanek ay axellaq, amek i tettenbeddal ddunit, amek i tfessi teɛkumt tettfaka ccedda. I yelhan kan d ṣṣber d leɛqel. A bab igenwan d leqwiɛan, a wi ixelqen itterziq, ferrej-d f ugujil d umeɣbun d kra wi llan deg ḍḍiq. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Imcumen ahen yexzu Rebbi, ma d nekkni aɣ yeɛfu Rebbi. Tamacahut tamezwarut, lḥirfa tenfeɛ bab-is. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, yella yiwen ugellid neɣ sselṭan, ur yesɛi tarwa anagar yiwen n mmi-s. Dɣa ɛziz fell-as, iḥemmel-it nezzeh nezzeh. Ayen n wacu i t-id-issuter ad s-t-id-ifk, ur s-ittgam ara. Yal amkan anda iruḥ neɣ yessikel, isufer ɣer tmurt nniḍen, ad t-yawi yid-s. Yiwen wass, agellid-ayi iffeɣ-d iteddu, ileḥḥu deg ssuq i d-ittilin yiwet n tikkelt deg yal ddurt, isfiqid di lɣaci-ines amek i yettidir, dɣa am yal tikkelt akken yuɣ tanumi, mmi-s yella-d ɣer tama-s. Ihi, mi llan akken teddun dinna deg ssuq, gar yemdanen akked walẓaẓen neɣ sselɛa, rsant-d wallen n mmi-s ugellid ɣef yiwet n teqcict d tilemẓit, tella tettak-as-d afus n lemɛawen i baba-s. Dɣa sebḥanek ay axellaq deg ṣṣifa i s-d-yefka Rebbi, udem-is yettfeǧǧiǧ amzun d lefnar. Din din tekcem ul-is, yedduqqes fell-as. Issuter deg baba-s ad s-tt-id-ixṭeb, ad tt-yaɣ d tameṭṭut-is. Lameɛna baba-s agellid inxerweɛ wudem-is, izɛef ɣef wayen i s-d-issuter, yegguma-yas. Inna-yas: "Amek akka? Kečči d ageldun, ɣer zdat d kečč ara immagen d agellid n tmurt ad tḥekmeḍ. Teẓriḍ-d kan akka taqcict d tamyagurt d taḥeggazt deg ssuq ad taɣeḍ? Ur terriḍ ara yeɛni lwelha ɣer icelqiq-nni yettersaken d udem-nni-ines i iwerraɣen deg laẓ? Issin a mmi leqder-ik. Mačči d ta i k-iwulmen, i k-iwulmen d yelli-s n twacult igelliden i ɣ-icban." Mmi-s-nni yesɣer aqerruy-is. Inna-yas: "Nekk d tayi i yi-iɛejben, d tayi ara aɣeɣ. Ma ur uɣeɣ ara tayi, ggulleɣ a baba ur ttezwijeɣ deg tudert-iw. Ur xuṭeɣ ara nekk deg medden d acu ara d-inin." Baba-s agellid, iyyak, iyyak amek ara s-ibeddel ṛṛay, ur izmir ara. Mi yeẓra mmi-s yugi, yegguma as-ibru tacṭaṭ, iṭṭef deg wawal-is, iwwi netta tama wadda, issuter deg iqeddacen-is ad s-d-nedhen i baba-s n teqcict-nni i wakken ara d-ixṭeb yelli-s. Dɣa tamurt n wergaz-nni akked yelli-s beɛden f ssraya-nni n sselṭan. Ruḥen imir iqeddacen-nni n sselṭan nedhen-as, Yusa-d urgaz-nni ɣer ssraya, ibedd-d gar ifassen n sselṭan. Lmi s-d-yenna ugellid-nni d acu i yuḥwaǧ ɣur-s mi s-d-yendeh, baba-s n teqcict isserx aqerruy-is s leqder, yenna-yas: "A sidi sselṭan, awal d awal-ik, ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ. D acu kan, ilaq ad cawreɣ yelli, ccɣel-a d nettat i yeɛna, mačči d nekki." Agellid-nni imi d-isla wawal-a kan ur s-yeɛjib ara, inneqlab wudem-is yuɣal d azeggaɣ deg zzɛaf. Yenna-yas: "Amek, amek? Ad tcawreḍ yelli-k taẓawalit ur neswi, ma la teqbel ad taɣ mmi-s n sselṭan? Aha tura ad trebḥem i ddunit inneqlaben." Baba-s n teqcict-nni meskin yuggad, ismeqmiq, ɛerqen-as lehdur. Yenna-yas: "Suref-iyi kan a sidi sselṭan ma ɣelṭeɣ, lawa d tiyini i d leɛwayed-nneɣ nekkni deg tmurt-nneɣ." Sselṭan imir isumeḥ-as, d acu kan icerṭ-as, yenna-yas: "Ruḥ ad tuɣaleḍ almi d axxam-ik, ilaq ad teklu yelli-k ad tas almi d dayini, ad ɣ-tini ṛṛay-is s yimi-s." Yenna-yas baba-s n teqcict: "D awal-ik a sidi sselṭan." Iruḥ imir yuɣal alma d axxam-is, isseɛlem yelli-s, yedda-d yid-s, yuɣal-d imir almi d ssraya. Yenna-yas: "Ahat tɛelmeḍ a taqcict, yenna-yam-d baba-m, mmi atan d kemm i d-icerṭ i zzwaǧ, d acu i tenniḍ a yelli?" Taqcict-nni tecmumex-d akka cemma s taḍsa, terra-yas-d s leqder d leḥya. Tenna-yas: "A sidi sselṭan, ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ, mreḥba yes-wen. Lameɛna, wissen ma la yessen akka kra n lḥirfa?" Sselṭan-nni imir yeṭṭerḍeq s taḍsa. Yeḍsa, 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 si iɣil n bu yiɣil i d-ijmeɛ iman-is. Yenna-yas: "Ad m-d-ifk Rebbi a yelli azembil n leɛqel. A mmi, ay d ageldun. Teẓriḍ d acu d ageldun? Lmeɛna-s ɣer zdat netta ad yuɣalen d agellid. Tamurt-ayi s lekmal-is seg usammer ɣer umalu d agla-s. Ɛni isra-yas i lḥirfa i teqqareḍ akka?" Taqcict-nni mi yettaken fell-as ugellid ur tuggad ara, tfuk-as-t-id. Tenna-yas: "Tesliḍ a sidi sselṭan, mmi-k ayini, ma ur issin ara lḥirfa ur t-ttaɣeɣ ara." Din din, inti-d, ineggez-d ugeldun-nni, yenna-yas: "Qebleɣ. Zemreɣ ad dduɣ almi d tamurt-im ad lemdeɣ kra lḥirfat yellan ɣur-wen." Ihi isewjed-d iman-is, azekka-ya yedda d teqcict-nni almi d tamurt-is, imuqel deg lḥirfat imechuren dinna, teɛjeb-as lḥirfa amek i d-xeddmen igesturen, isekkinen neɣ lesyuf. Xersum iqqim isɛedda-d din ussan, lemmi tt-id-ilmed, teqbel imir teqcict-nni tuɣ-it. Dɣa iɛell-asen sselṭan tameɣra annect-ilatt, iɛreḍ-d akk medden, qerben neɣ beɛden, izla acḥal n yezgaren, 7 wussan d 7 wuḍan n ṭṭbel ireddex. Deffir tmeɣra, isli d teslit sɛeddan ussan yelhan, dima ncerrahen. Akken akken armi d yiwen wass, mmi-s n sselṭan-agi yeffeɣ iman-is ɣer lexla ad iḥewwes. Idda, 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 issabɛed cwi. Lemmi d-iɛedda zdat yiwen uxxam ugerbi, ziɣ tella dinna terbaɛt n yimcumen. Kra wi d-iɛeddan ssinna, ad t-id-ṭṭfen, ad t-ɛerrin, ad t-akren, ma ur yesɛi kra ad t-nɣen. Imi mmi-s n sselṭan-agi yeffeɣ kan ad iḥewwes, ur yewwi ara did-s idrimen, teddun ad t-nɣen. Zzuɣren-t-id, skecmen-t-id ɣer uxxam n ugerbi, iẓra dinna acḥal n tfekkiwin neɣ lǧettat n yimdanen yemmuten. Iḥṣa imir belli d lmut ara t-nɣen, ixemmem, ixemmem, tusa-yas-d tikti. Yenna-yas: "Ttxil-twen, ttxil-twen, ur yi-ttnuɣet ara. Ma tenɣim-iyi ur terbiḥem kra zzi. Ma teǧǧam-iyi ddreɣ ur mmuteɣ ara, yella wayen deg wacu ara tesfaydem deg-i." Nutni ladɣa ur t-ɛqilen ara belli d mmi-s ugellid, netta ur sen-d-yenni ara. Nnan-as: "D acu d lfayda i nesɛa zik ma neǧǧa-k teddreḍ?" Yenna-yasen: "Ɣur-i yiwet lḥirfa yelhan, ma teǧǧim-iyi ddreɣ ur mmuteɣ ara, ad xeddmeɣ seg-s, ad wen-d-ssekcameɣ idrimen." Nnan-as: "D acu-tt lḥirfa-agi?" Yenna-yasen: "Xeddmeɣ-d igesturen, isekkinen, ulac wi izemren ad wen-d-ixdem am nekki. Zemreɣ ad wen-d-xedmeɣ aṭas deg-sen, ad wen-d-zzenzem, ad wen-d-awin ayen din n yidrimen." Widak imir mxeẓẓaren wayar-asen, mcawaren, msefhamen ad t-ǧǧen ur t-ttnuɣen ara, ad sen-d-ixeddem igesturen ad ten-znuzan. Dɣa wwin-as-d uzzal akked wayen i s-ilezmen, ibda leqdic, d acu ɛussen-t-id i wakken ur sen-ireggel ara. Ixeddem imir meskin ur isteɛfa ara akk akken i d-ifka Rebbi ussan, deg tṣebḥit alma d tameddit netta d leqdic. Xersum ɛeddan kra n wussan kan, ixdem-asen-d aṭas igesturen. D acu kan agestur aneggaru ifaz merra deg-sen, yugar akk wiyiḍ i d-ixdem. Lmi d-nnejmaɛen yimcumen-nni zdat-s, sseqsan-d anda yewweḍ leqdic-is, issken-asen-d igesturen i d-ixdem akkenni. Ẓran-ten kan ɛejben-asen nezzeh nezzeh, ama ɣas aneggaru-nni ur sen-iǧǧi leɛqel. Inna-yasen-d ugeldun-nni: "Agestur aneggaru i d-xedmeɣ, akken tettwalim, ifaz akk f yiḍnin. Dɣa ma tesɛim tamusni ɣer ḥedd iqeddcen deg ssraya, ad s-t-issken i ugellid. Izmer ad yaɣ sselṭan wa yiman-is, ad ken-d-iɣen wass-nwen." Mxeẓẓaren wagar-asen, nnan-as: "D tidet ayen i d-inna. Agestur-ayi twenneɛ lxedma-s nezzeh nezzeh, yuklal." Ddmen-tent imir, ceyyɛen wara hen-izzenzen. Dɣa igesturen imugna, iwwi-hen win iceyyɛen akken izzenz-iten di ssuq, ma d agestur-nni ifazen akken yugar wiyiḍ, iwwi-t ɣer ssraya ugellid, imeslay-asen i iɛessasen-nni ɣer tewwurt, ǧǧan-t ikcem. Ihi mi d-ibedd gar ifassen n sselṭan, ifka-yas-d agestur-nni neɣ ssif-nni, inna-yas: "Ha-t-aya fkiɣ-ak-t-id d tareẓẓift, d lhediyya." Icmet-as izzenz yiwen taɣawsa i ugellid. Agellid-nni mi yeṭṭef agestur-nni, imuqel-it, iɛjeb-as, ifreḥ s-yes nezzeh nezzeh. Indeh-as imir i yiwen deg iqeddacen-is, imeslay s kra wawalen ɣer imeẓẓuɣen-is. Aqeddac-nni irra sin sin ɣer ufniq ugellid, iččur-d takemmust n lwiz, ifka-yas-tt-id i umcum-nni. Inna-yas ugellid-nni: "Ha-tt-a ula d nekk treẓẓift-iw." Amcum-nni icelqef takemmust-nni n lwiz, ifreḥ seg-s, yeffeɣ imir. Agellid-nni yefreḥ nezzeh nezzeh s ugestur-nni. Mazal yesmuqul, irwa axeẓẓer zzi-s, iqleb-it akka, iqleb-it akka, iṭall-as afus-is. Taswiɛt kan yeẓra-d kra n tira, leketba d tameẓyant deg ufus-is. Iqra-tt-id kan, iɛeyyeḍ i yiɛessasen-is. Inna-yas: "Azzlet, ṭṭfet-d amcum-nni yeffɣen akken tura ass-agi." Aziɣ tira-nni n mmi-s-nni d-ixedmen agestur-nni, yura-d din isem-is, irna yenna-yas belli aql-i ttwaṭṭfeɣ imcumen-ayini, irna yura-d isem n wemkan anda yella. Imcumen-a ziɣ ur ɛlimen ara d acu i yuran deg-s, imi ur qrin ara. Ihi mi yendeh ugellid f iɛessasen-is, din din ṭṭfen-tt-id, tuɣ mazal ur iffiɣ deg tewwurt n ssraya. Zzuɣren-t-id imir almi d agellid, ṭṭfen-t s teɣrit, lewten-t akk ur s-ǧǧin acemma, lemmi d-isqaren si d-ikka ugestur-nni, anda yella mmi-s n sselṭan, anda tella terbaɛt n yimcumen-nni. Iceggeɛ imir ugellid iserdasen-is alma d amkan, sellken-d mmi-s, rran-t-id ɣer uxxam, ṭṭfen-d imcumen-nni akken ma llan, yal yiwen deg-sen ḥekmen fell-as ad inneɛdam. Deg wass-nni, ifka-yas ugellid azal meqqren i tmeṭṭut n mmi-s. Iẓra lukan ur d ccerṭ-nni s-tecreṭ akken ad ilmed lḥirfa, tilaq imzel mmi-s awḥid akken mezlen wiyiḍ. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut tis snat. I win yuklalen. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, qqaren-d yella yiwen n sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi, d ilemẓi, ifka-yas Rebbi ṣṣifa, amzun d ayyur n yiḍ 14. Sselṭan-agi mmuten imawlan-is, netta mazal-it ur izwiǧ ara. Imi zzwaǧ d ayen ilezmen, ama ɣas i ugellid, ilaq ad d-iǧǧ mmi-s deffir-s ara iḥekmen. Ibda yettnadi, yessutur ɣef teqcict i t-iwelmen ad tt-yaɣ d tameṭṭut-is. Ihi, indeh f uberraḥ, issufeɣ lexbar akk i lɣaci, bdant imir twaculin ttceyyiɛent-d yessi-tsen deg yal tamnaḍt, deg yal tamurt. Xersum deg ttiɛad-nni, iččur-d ufrag n ssraya n sselṭan d tiqcicin. Ta d yelli-s n ttajer, ta d yelli-s ufellaḥ, ta d yelli-s ugezzar, ta d yelli-s uxerraz, ta d yelli-s umerkanti, ta d yelli-s umattar, a kra yellan d zzig iḥḍer-d ɣer din. Reysent akk s wayen sɛant d lqecc lɛali, ɛellqent-d akk ayen sɛant d ddheb d lfeṭṭa, ad ferrent tura wagar-asent ay agellid n tmurt. Winna yesmuqul kan, iggar ittqil, d ta manci d ta, d ta manci d ta, armi d taggara d ayen ifukk wass ur s-teɛjib ula d yiwet seg-sent. D ayen imir teddez tebrez, ffɣent teqcicin-nni d inebgiwen-nni d-iḥeḍren, kkren iqeddacen ad sekkren tawwurt n ssraya. Taswiɛt kan tekka-d tawwurt i yiwet n teqcict d tagellilt d taẓawalit, telsa-d kra iceṭṭiḍen d icelqiqen kan akka yekkes-ihen Rebbi deg ddunit. Iɛessasen-nni ruḥen-d ɣer ugellid, seččen-as s lexber, nnan-as: "A sidi sselṭan, nteddu ad nsekkeṛ tawwurt, tewweḍ-d yiwet n teqcict d taneggarut, ma la tt-neǧǧ ad tekcem." Inna-yas: "Skecmen-tt-id." Lammi tekcem, tbedd-d zdat sselṭan, imuqel ɣur-s, yufa-tt d tagellilt d taẓawalit, inna-yas: "D acu i kem-d-icqan?" Tenṭeq teqcict-nni, terra-yas-d. Tenna-yas: "A sidi sselṭan, akken tettwaliḍ nekk d tagellilt d taẓawalit, ur sɛiɣ d acu ara k-d-fkeɣ. Meɛna zemreɣ ad k-d-fkeɣ tayri yeṣfan, d wul azedyan, d lemwansa yelhan. Ma tsurfeḍ-iyi a sidi sselṭan, tzemreḍ ad yi-tjerrbeḍ ɣer wanta taṣeddart i tewweḍ nniya-inu yeṣfan." Ihi sselṭan imir ixezzer-d ɣur-s, yufa imeslayen-nni s-tenna akkenni yiwet ur sen-tt-id-tenni uqbel. Tenna-yas: "Ini-aɣ-d tura amek akka-yi?" Terra-yas-d teqcict-nni. Tenna-yas: "Zemreɣ a sidi sselṭan ad d-sɛeddiɣ 100 n wussan deg dderbuz n ssraya-inek, ad ṣebreɣ i llaẓ d fad d kra wayen i d-tefka tegnewt, d asemmiḍ neɣ d aqebli, d adfel neɣ d achili, ɣ yiṭij neɣ ɣ utelli, d aḍu neɣ d ageffur neɣ d aḥebruri. Asmi ara ṣebreɣ 100 n wussan akk i wannect-ayi, ay taɣeḍ imir d tameṭṭut-ik, icaṭ annect-ayi d ttbut fell-i." Agellid-nni imir yewhem deg wayen i s-tenna, ur inwi ara tella tmeṭṭut ara iṣebren akk i wakka-yi. Inna-yas: "Tameṭṭut ara iṣebren akk i wannect-ayi, d tin i yuklalen ad tt-aɣeɣ ad temmag d tagellidt." Iqbel imir ccerṭ-is. Dɣa ayen iḥeḍren akk dinna ur uminen ara ad teṣber akk i wakken. Azekka-ya taṣebḥit yebda ukayaḍ-is. Ǧǧan-tt tuli ɣer dderbuz n ssraya-nni, teṭṭef akka yiwet n teɣmert dinna teqqim. Bdan ttɛeddayen fell-as wussan d wuḍan irẓayanen. S ifadden yeqwan tesɛedda ussan d iqesḥanen. Ikemmel-as llaẓ d fad, tikwal alma teɣli ɣer lqaɛa teṭṭef-itt lɣemma. Dɣa mi ara tt-id-ẓren akken, ad s-d-fken kra icedduqen neɣ ikennicen n weɣrum d tiqqit n waman, azal ara tqewwet tarwiḥt kan akka ur tettmettat ara. Yal ass meskint nettat akkenni. i s-d-ittaken afud, anayer axemmem-nni tettxemmim akken asmi ara taweḍ ɣer taggara, asmi ara tessiweḍ 100 wussan ad tuɣal d tagellidt, ad taweḍ ɣer usirem-is d tayri-ines tameqqrant, ad tidir deg lxir d tumert nettat akked ugellid. D annect-a i s-d-ittɛeddin lkuraj s wacu i tettkemmil. Ihi deg teswiɛt ɣer tayeḍ, agellid-nni a s-d-issejbu deg ṭṭaq, a s-d-iwehhi s udebbuz-is, akken i s-neqqar tura a s-d-iɛeljam. Ad ttɛeddayen wussan d wuṭan, atan ɛeddan 10 wussan, atan 20, atan 50, atan 60. Agellid-nni a s-d-issejbaw kan, a s-d-ittwehhi s udebbuz-is, a s-iqqar tameṭṭut-ayi atan waqil s tidet s wul-is. Acḥal i tesɛedda wussan ḥman sruɣan terɣa twenza-s. Acḥal wussan nnaṭnin i tesɛedda daɣen deg usemmiḍ izellu am lemwas. Ama ɣas i yewɛer llaẓ d fad s ṭul n wass. Tikwal ittrus-d fell-as qawsas. Baqi tameṭṭut-nni teṭṭef deg wawal-is am uzzal, teṣber lammi wwḍen 99 wussan. Iggra yiwen wass. Xersum lɣaci n temdint-nni ttmeslayen akk fell-as. Wiyi ttmeslayen wehmen f ayen i tesɛedda akk teṣber-as. Ma d wiyiḍ ferḥen, yewweḍ-d wass agellid-nsen ad izweǧ, ad sɛun tagellidt ad ǧǧen tarwa. Llan ḥessben s wussan, tura uɣalen ḥessben s sswayeɛ, aweqt ara tuɣal teqcict-nni taẓawalit d tagellidt. Armi d-tuli tafukt, iṭij n wass-nni wis 100, lɣaci akk yeḥḍer-d ɣer ssraya n sselṭan, ḥessben s sswayeɛ, s ddqayeq mi ara ifak ukayaḍ ɣer 12 uzal. Dɣa taqcict-nni meskint, i teṣber, i teṣber, lammi meskint tečča-tt deg tezmert-is, ur s-iqqim ucemma. Xersum tkemmel teṣber lammi d 11 n wass. Akken kan i s-teggra yiwet n ssaɛa ad taweḍ ɣer usirem-is, tameṭṭut tenneqlab tuɣal d tayeḍ, yeṭra wi yeṭran. Tameṭṭut yeqwan yesɛan lkuraj n wuzzal am tayini, kra yellan teṣber-as deg 99 n wussan d 11 n sswayeɛ, lammi d ddqiqa taneggarut tenbeddal teɛzem ad teǧǧ kullec. Teẓẓuɣer-d iḍarren-is kra kra teffeɣ deg ssraya, mi tɛedda zdat ugellid, teḥbes-d akka cwiṭ txeẓẓer-it-id s yiwet n lxeẓra d talwayant, tkemmel imir abrid-is. Lɣaci merra qqimen jeɛren xelɛen, ur uminen ara ayen ẓrant wallen-nsen. Heyyan-d akk iman-nsen ad ferḥen s tmeɣra n sselṭan. Acḥal aya nutni ttrajun taswiɛt-nni, ɣer taggara kullec yebṭel, seksu yeqqel d aɣrum. Wa yesseqsay wa, d acu d ssebba? Amek lammi teṣber ar tura teǧǧa kullec? Amek s leɛqel-is ay tella? Yiwen ur ifhim acemma. Anayer baba-s i tt-ifehmen mi d-tuɣal ɣer uxxam. Isteqsa-tt, inna-yas: "Acu ma yelli tebriḍ i usirem-im ad tuɣaleḍ d taselṭant, d tagellidt?" Yelli-s-nni meskint am tin yeɛyan nezzeh terra-d anehhit, terra-yas-d. Tenna-yas: "Yak teẓriḍ a baba, sɛeddaɣ 99 n wussan d 11 n sswayeɛ deg dderbuz n texxamt-is. Acḥal i ṣebreɣ i lemḥayen d iɛewwiqen, fkiɣ-d iman-iw d asfel i lmend-is. Iẓra-d akk d acu i sɛeddaɣ i yeḍran did-i, netta yettwehhi-d kan s udebbuz-is. Mačči ɣaḍeɣ-t neɣ iḥerrek-d wul-is. Rujaɣ, rujaɣ ad ẓreɣ akka zzi-s azeɣṭiṭ n leqder neɣ d leḥya f wudem-is. Dinna i fehmeɣ belli wayi d yir amdan, ur isekked ara akk medden anayer i isekked iman-is. Ihi waya baba, ur yuklal ara ad s-d-fkeɣ tayri-w neɣ ad ɛelkeɣ iman-iw i lmend-is. Win ara iḥemmlen wayeḍnin, ilaq ad iḥuss akken i yettḥussu bac ad t-id-ijbed ɣer tama-s. Ma yefreḥ ad ifreḥ yid-s, ma yettwaqreḥ ad yettwaqreḥ yid-s. Win ur nezmir ara ad k-d-ifk akken i s-tefkiḍ, ur yezmir ara ad k-iqader, ur yezmir ara ad d-ifk asfel fell-ak. Ɣas eǧǧ-it wexxer f tama-s, ur yuklal ara ad s-tefkeḍ azal." Ihi ay aytma yessetma, d tiyi d snat n tmucuha n la vidéo wass-ayi, ssarameɣ ɛejbent-awen, tugmem-d zzis lmeɛna d lefhama d tussna d tejriba n ddunit. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ma iɛjeb-awen leqdic yecban wayi, ad nkemmel akka-yi, ur nfeccel ara, fket-aɣ-d afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement, neɣ d uttekki ijdiden i d-innernan. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.